Ya. Fa Faiva ima Fetalofa tuili. Fita mai mo e tena ne fo I o lautou. Fa fonga anga Samoa ile ni vaenga ile toi fa wino le tautua al si fonga le tai fo le ni yaso. Aso se furu ma le balu o le masino Februari, le masino lona lua o le nito sanga lua afe, lua se furu ma le lua. Pana tu lava ua ngase atu I whanua ia le tauti ngā fo I Faiva o le ne yaso. Ia mā lo ngā lulue, mā lo le tauatai, o lo tau whita, ma lo tau ngā patia I le tautua ino a inga, e te nane fo o ngā luenga e pe o na usua iai le tele o le mamalu o lo tātua tunu I tai au, tai tasi ai mese fo o le ne yaso. Ia le manatu o le nā ua, fo I Manuia ma ua saunga le mua tu I maota malawa a inga o lo tāpuai, ia, vi ia le tua. Nisi fo I o atunuu, o lo afion papa awailo, lo tau pa ia ma lo tau mamalu e tena ne fo o lo tātua tunu I Samoa, whea ngai pēa ma tiu te whai o ile ni vaenga o le aso, wha whiloa ia tua ile nganga wha alualo. Tātou wā ia e le mwhai au no tātou woloa I se mea tātou te mawhauwhau wina e ngā lue ina pe whatino. Whapena le soifuanga. Ai le tu ua o tātou a inga, tātou te usu ia tātou ngā luenga. E mua whai le te talo. Tai au ina o whatoa malifua mai, whai le lotu whaafitai le tua. Ia, e whapena lea o ina o tātou Samoa. Mai le ma whai lama o no tātou toi whaangalo ina le vaenga wa umanu ta pena e o tautua ama o tātou matua. Le anga ua whakerisiano ina ailo tātou tunu. O le tūlanga lale na. Ia whapena fwoi lale au nanga le si whango le tai whau. E le o se masani. E le o se mea fwoi le tau ina whatino ma wha taunu. Ia a o le nganga mauti noa lava e te tau ano o la ola pea. Ma ua ne I mate le la mepa lea I o tō whina ngalo ma o mātou manatu. Ina I o tātou tā pā lava tō lia te tā. O le lofa o le tua, tātou te wha moe ia iso se mea lava. Le malosi, I la le mawhauwhau, o le malosi I la le tino, ia, o mea umaia mai le tua. A o tātou pale lama o tātou maua. Wala ni ngalo na toi whaafitai ia te ia. O le manatu fo le nā o le nia o Auaunaga. Le tu saunoa ina I tātou le alofa tau muli o le tātou tua. I le tele o I tūla o le aso sa ngā lurue ai. Ia o le tūlanga lana. Pai se tātou lotu I le nei taimi. Ia o na tātou wanga I lo lea I porkalame. E pe on Fofogaina I le nei aso tātou te mafuta ma tātou wewai pea. I lunga o pea au ngalu le ea. Ia te nane foi o nei fesota inga tele vavave o tātou whaongaina I nei ona pō. Tātou vi atu la I le tua I sona vi inga. Ia ona ufaya I leo sa tātou talo. Tātou tapu.
O le a o whaia le tātou te talo, tātou i whoma te talo I le tua. Neli e lo mātou tua pa I ai. Vi lava o mātou loto I la o fio. A wā o lo ua lofa. Ua sili lava lea. Lo walu pele o Yesu Keriso. O la mātou whaaftai le mawai lea I o mātou loto. Ina ua e tongi o la ina ai I mātou o tangata ta se le ola nei. O lona maliu ma lona toi tū manu malo whaaftai le tua. A wā tili mai e pēa ia I mātou, lou le tū la fo ino I mātou. Fatasi ai malau mea lofa o lou anganga sā. Mivi ilo o mātou loto I lau fio le li e. Ma o mātou whatalitali atu ai pēa le li e. Ina ia e alofangia la mātou wholaunga. Ina ia e o atili ina pēa I mātou. Ina ia o mātou manino, ma mala malama I le alofa. Vi ia o le tamai. Manuia wholaunga alau whanau le ni aso le whengai mga aduenga. E ui aina le ato toa ma le whamaoni I mātou. E ui lawa fo ina o mātou. Le tau pa iaina la ua fio ia mātou wanga ma mātou upu mātou te whatino ma mātou tau te talai. A lo whapale le li ia I mātou. O le whaaftai le ia toi. Vi ia o le tamai. Ma ia sanga vi ia lava oe whaamamau. Ma futaina e la ua fio. Ma lo ua lofa le mawai I mātou I Faiva o le a whaia nei. E meise o nisi o lau whanau o whiangai pēa mga luenga. Iei wai mea uma le tua. I le vi inga o lau fio. O a mātou ang sala. Whamangalo I mātou le tamai. Ono Yesu le li ima le whaola wala atua I le mātou te talo. Amen.
O le ua anga ia tu tatu temi to se fulu ma le lua minute o na tāne o le tūlai lima. Ia e toi whawheiloa ima whatalo whātili atu le unanga le siufonga le tai whau i le pa ia o lo tātu o tunu o i lauto fi tātā pua ima le whawhonga anga. Ia e toi nane whae o lauto au ai mai i porkalame ma le unanga le siufonga le tai whau. Sā ma whainga tā o lo tātu o tunu. Ia. I le toi tau pau ina whaatupe o mumuli sa mātou whamatalanga. A wā o sā lama whaingatā mai le vavau. Yo o lama i le whavavau. Pa ia o tātou tunu. Mai lama i saua. I le one le utufia o le tui manua. Ma le tei sā masama se ia pā ia filim pultuu. Ia i le tai ula o nā whanua. Mātou te whaafeilo ia tua i le nganga whaaloalo. Ia te uto tupu matamali. Ia, o whailaunga o tūla toa o lo tātou o tunu. Ia, ai whalau tele atu sa mātou whawheiloa i mātou ama tātou ia i le tū mai o le tala le lei. I lau tau whita whafonga. Ia te uto o tama whasau o le langi. I le o fosoi fua o wale atua malona malo, malona finangalo. Whalau tele ina peala na tala le lei a aima fina ngalo o lo tātou atunu. Mātou te whawheiloa e toi le nganga whaaloalo. Whatawhai taulanga ese ma le anua noa i ei o e kalesia. O lo o tō turiwai le ngase ai. Whatuna pā ulia i Afioga ma whale sāte i tasi. Ia ona o le no ino manu whale nganga. Ina ia whatala le ina tilipea lo tātou tunu. Mātou te whawheiloa e toi le nganga whaaloalo. Mātou te whatalofa tua i le ia te utou. Feoi o le tala le lei. A inga sā le vi. Ia, i whatawhai taulanga ese. Lo utou pa ia. O whainga luenga te tōwhia le tua. Ma utou whale tua tālofa lava. Ia le ngā teilea. Ia o pa ia wha la leanga nuu, ia, whainga tā po inga i tama ma ainga o ainga whai ma tama. Whale whao leu songa ia tū mō ma pule. O i tū au ma la taua ainga le tai, ia, ma le toa o le fua. Whawheiloa ia tū ai le nganga whaaloalo nunu atu tū sām whainga tā. Tū la tīma, tū la tā o la tā tū atu nuu. Ia o lautou fua tā ma lautou tō. I tausia pa ia. E le ngata fo ilea. Ia o sua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi sa ole masale au mua. Ia ma le lau niu na sa lua. Pa ia tausia tamatua. Wa o e wharenga folu. Ia ma tau te whawheiloa e toi le nganga whaaloalo. Fio la una mutasi la. Fio ngai li whatui ma la wao tō. Whainta oe. Le manua tele, tā lofa lava, mālolo soi fua manuia. Ia, whainga mālolo na lua, o lo tātou atunu, ui sa sae masifo, mātou te whawheiloa e atu le nganga whaaloalo, mālolo ngā lulue, o lo tau whita, ia awa le polo whaasoaina, ma le lufi-ina, o mea lofa le atua, ia awa le manuia lau tele o tātou tangata ina ia solonga, le lei le soi fua i whaaritino, mātou te whawheiloa e tue le ngang whaalalo tāno whalama. E lenga te lea, ia o le whawheiloa i atu i o mai foi ma utou o paanga tu mau o le ni Auaunaga,
ia whaafeiloa ia tuai i le sunga i le whaafengainga ia kina A Le Fai'oa. Ia whaingata o le whaingainga taulangi o le ao whaarupenga. Ia uat pa i o la inga satu mafono i le fio le sao ma le to limo li. Ia le mapua le tuia ana i tena ne foil pa i le whaale tolu ma inga i lua malau. Te lainga tu inga leava. Ma lolo soifua Manuia pastor, reverend. Ia. Ia le manatu o lo o mawalunga pea le au ina o le masina i lo soifua. Ia whapea le whalitua. Te nane fo'i o le pa i o le kalisia i masio tātou nu isa anapu whaatalo whatu i le ngang whaaloalo. Pa te wina fo'i le mafuta mai o le fionga i a tamaleta. Ia Tai Mang Jensen talo whalawa. Malo soifua Manuia i lau fionga i le whaipule whaolioli. Ia le manatu. Ia o lo Manuia mea umama. Fi tā fo'i ngā luenga. Ia whape fo'i on whawhelo e atu ia fo'i sia au. Peter Stowers, Judy Lupe Scanley ni uiki lifi. Ia whape fo'i le tamaita ia Mareta Albon A Le Fai'oa. O le whawhelo e atu le uso ia tamauli talo whalawa para. Whape fo'i le tamaita ia lofa and wha fui maono. Talo whalawa. Ma vuta mai a inga ai talo whalawa ma rolso i fua Manuia. Oisole. Ia masalo o elisi tangata le naila dalata i le mea le nai ele tātou au taito fito vo i le ae lu ngala lo e nei upul nei teimi. Ia, ai whaaftei tele a inga ma mao le ngā mea ke a fio mai papa au ai. O lisi le atunu taunga tau le lalolangi nei. Ia, ai whaaftei tele lama i le mafta mai. Whapewhai on whaafelo e atu le fionga ia Moresi sang polu Tele, o a mai o tau i Aloha Land, Moresi. Ia le manatu o lo solonga Manuia fo'i maua tu i titia fo'i le malosi o le tota mai o le COVID-19 lo tau pitonu. Ia, ai whaaftei tele a Moresi le whaatasi mai. Tiuna malo nati voa. Ia, le fo'i lau mafta mai tama sa whatai. Malo niko. Ia, ua fiangi ngai whangu o umaringi. Ia malo level soifua Manuia. Whapewhaon whawhelo ia Frank Daula Papa o lo mawhita mai wapea mo ia whaatalofa whawhelo ia Mareko Lafitanga nau whale tolu tāsil whae Henry Tui tālofa lava. Malo soifua Manuia. Lea whae tūlangi fui mani noa. Oi, malo soifua. Whaafti tele ai le whaatasi mai i lau fionga le tamaitaisa. Ia. O le ua toi 5 minute o ne tā leo le tūlai 5. O le tātou maftanga i le nias wharaile. Ia. O iei le fuafuanga. Ia o le maua foisa se teimi tātou te e vai ma o tātou Talanoa. Ia mo le fionga le Minisita o whaatoanga mwhainga Faiva. O le te whono foi lea o le vaenga whai o le whaatutua i le tuasa mo utasi ua pale mai a wāwhinga malo alo wa tunu o Samoa. Ia tāli tūlai ono. Ia ona li liwa tūle i o tātou whasala launga. O leo mawhta mai tō whenea tala peili halau dala. Ma lor soifua. O a mai a whai unga whai o le vai aso i lo tō tūlangi. Ia ma lor ngā lue i le ni aso whaftai o le neua. Ma wātul tātou u mawhta mai. Ia Manuia fuafuanga lo whengai mo il tamaita. Tātou pesela. Ia tātou te whailoa i a tili e pia. Schmidt whafo.
se na o falo mo le to sangi o Manuia Samoa o te alofa tele ia te oe ke mita o Auaunaga ia te oe Iana o malanga ia tuno papalaki Tele talo mai Samoa ina masani E maua kua tama whai o no pausani Masina ia ina O tangata uma e pe alofani E alofa pua so o se tasi Le tio amori mau mai le tasi tu sitala O samore pegina o le nevasa Samoa o te alofa tele ia te oe E mita lo Auaunaga ia te oe E ana mawhai o na opule I le lalolani Manumu a sui Samoa I lana masani O mea umalawa e whai ele pena mola ngomani Loto alofa mataria so o se tasi Manuia I le tupa a Samoa mori E mawhai ai mea uma I le whaamaori Sauna ia sauia Ia oe I pangatia I loku litua isi o wanganu umanaia E anganu usili Samoa ia tunu uma O le fia ma le alo I tangata Ai Faiva o le Samoa e leanga Ai ngalo ia oe ua si'ia I lo tūlanga Manuia I le tupa a Samoa moni E mawhai ai mea uma I le whaamaori Sauna ia sauia Ia oe I pangatia I loku litua isi o wanganu umanaia I loku litua isi o wanganu umanaia Samoa ola I te sili O le ua tātou nunili tūlai lima. A o tā mai le pesele ma sa autou whaafonga iai. Whai malia si au whaalongolongo fo. E o tia ia le loto langa e. E o whaatunga e. Sa afia I molo tātou tunu. E pise I o le mena tau ia o ma vofonga o tō whaafonga mai le pesele na o mātune. Leanga e olo o tū maupea na whaingatai o mātou langona ma o mātou manatu. Le a mia whaafose e le atua soifua o se tasi fo I o e pele I o mātou nganga mo mātou. O se whai musika tau ta ua o le tātou tenu. Mai lava I le vai tau o le Afiafi se lau fitus fulu. E o se I ho o mai I le asonga fua na whaamana waina I le tua ana fe auma
ave se ai mo le lalulangi nei mo le mātou mafutanga. Se le whainga tā o manatu. Masalo o sila fia uma wai. Se le whaifi au tio le ni au wala fo i o whainga whi au e pe on tātou whaingo ina i le ni vai tau o le apio fōringa. Mawe i o le whataunu ino o le auaunaga fo ia sia fo i tau le o Facebook. Ai e le ngalo i o mātou loto. Le anga e pe ua o mai fo i nei mafuta i le uso. Ia, o toi whaawawina ai le masaninga sa fō mai lo tātou tunu. Sila fia umai tangata e mise o le fio angana fō ne ila na tāleni. Ma le mea lofa le atua na tuuina iai. O le fionga ia loli Peniamina. O le fionga ia loli o na iona tua asa ngā lulue i le tofi whaife au o le kalesia e whakasā i le fio anga o whalalo i salafai, le moteli i salafai. E pe o le tala anga o lona soifua i le mea lofa le atua o le musika. Na fua mai alo na soifua i le musika o se fulu on tausanga. O lana me mua na tai e peni le pese o la lato e kalesia i le mea le mtanga ruenga. Le pūlenga. Whapea o le maitau o le sefululua e pe sefulutolo on tausanga. Manatu iai e to lua ta pese no uiloa o la iti mai. O tele iwa aila ia peni o whaatino lantali nile. E no whaalongo ai whaamtalanga ngā ia peni au. Lai talabou ma lai titilo na soifua. Pese i o le sifai pese lono talanoa i taluai. O le mātou te inei foi. O le sunga ia Faiva. O le matua foi le nā o le soifua Faiva e a mata fōfoa mai lantali nile. Le o mai ele nei taimi. Pe la o na o peni o lo wha autu i ei mawhauwhaunga ele nei taimi. Ia, o lona winga, o stangata sa malu le lei le mea lofa le atua na fōa ia te ia, ona o lona feeling ngā e whai e le lei, ina ia malu ia te ia, le mea lofa le atua na fōa ia. Tele tala ave o le whaongaina le lei, o le mea lofa le ale atua sa ili nei fo i Auauna o le tala le lei. Wai uia e le i whaifi au. A o le isi lea Auaunanga e silio na tele i ei manatu. I tu lou a le pa i o lau whainga luenga te tofi whaifi au, o whainga luenga le atua. Ai e ele manatu o le tele whai a lau whainga luenga whaifi au o le atua e langolango ina le mau. E whapea e mawalunga ma longo malie le launga le meo le pese. Nai loa se launga ta pena le lei mai le mai aso atoa se whaifi au. Tu loa lau tō whaafonga anga ia te uto whioi o le tana le lei. Alango o whaalonga uia i nisi o whaifi au ngangana ai le whai tau. E le ia se taimi o whapa ole ai nei tamani o le atunu o le whionga ia loli Peniamina i lana tāleni. O le awa o ina o vi inga o le atua. Tele kalesia. Mai lava i lo tātua tunu. Anga iane uma se sifo anga iane i se sae. Se ia o mai i le nei atunu. O lo whapena lava o na malu le mea lofa le atua. Ina ua feeling ngā iai.
ia le finagalo le afioga ia loli peniamina. Le laua amia le atua. Ioe. Ai o tapena le ma porkalame ma le afioga le faatonu. Sa mata le talanoa. Ua o mamanatu. Talofa ina iusu i le foi faiva. O le faifaili. Po e o lo iai le taleni lea. Ua tele ai ina fai le palapala. Ua amia le atua o latou soifua. Atoa nei le tausanga. Talona o mātou whaamawai atu fo i se tasi fo i pele i o mātou loto. Sunga ia toa ma tawha. Ale fo i wālu atu ma se isi e pele i o mātou loto. A manatu la iai. O leo toe a toa se toa ono pe se toa fitu pe to ono nisi le lei le ni taleni ma le ni Faiva. O lo to toe ia i mātou i California i Sautenei. Ioi. Pia na malie fo i saunuanga fo i nisi o Auaunaga o le nei Auaunaga. E whainga tāo na toe maua se isi peni a mina. O mawhawholo loto a tā lofa ia brother. Brother, o le nickname na o le Afioga ia whanana Jerome Gray. E whaingoa i le to tele o le atunu. E ala ona o manatu a lofa i le Afioga ia whanana. Paul sunga ia brother. Leanga o Penya Mina is one of the few musicians i le tātua tunu. E maua le lei wingo musika whanana. Ka li whaalongo ai a whanana o komumu. Po o sai fo ina e whapea leanga le sekinga o le leo o le la au peni. E leo le lei o na e tā ina lau pese lea. E tu watua pe a matai i le ukulele a whanana sana whawhiawhianga. A o whese mea o iei peni. Na savali mea o peni tu watua na au i lunga o le la au. Tau i le lei mo le finangalo Jerome. O le tūlanga lana e pita te manatua lofai fo i le toi ino musika o lo soifua pea le whionga ia whanana. Po la whape i nei. Eau iai nai o nā alo ua le lei fo i nai tama. Le musika. Pise ia o peni ai tele ina wha moe moe i ai. Ini ana whawhiwhianga i whai. A tonu e manatua fo i le tātou o mafuta, ma le pa i o le atunu o e whai mo i la tōle ni au Auaunaga. E lua le leia mātou radiothon. Lua le leia mātou radiothon na whawhiawhia tua i nei whanana ma Peniamina. A tonu tō te moli mawina mai e fo i nā le wingo o manatu. E se le matango fio le o le whaonga ina le lei ma le teu wina le lei o le mea lofa le atua ele ni tamali, ele ni uso. O le mafuanga vo ele nā o manatu sa malu le lei. Le mea lofa le atua iape. Mau maue. Ua whai lava ele mōna Faiva. Ioi. Ua ngoto le ngafo lana whatautainga. I la le musika. Ina ua amia e le atua lon soifua. E whano noa le talani. E le mafuanga o le maliu o le uso. Ioi. O le isi ama e ngai. Ese lo u. Admire inga ai o le whaanga ina ma le malu le leio. O tele iwa ai lava ia loli. O ia whaonga ina se ia whau. Tele fo i teimi sa mapu e pese mo le sunga ia loli. O le whaalongo lava na mai le atua na whaafoe a toi e loli nā po e ngā pese.
Ioi. E le mātou wala aulia. Sa wala aulia le mātou o whai pese. Le vai tau o le kirisimasi po le luafe se fulu. Anga le luafe sultasi. E po le kalamena o le Christmas Carol a LA. E fili mai au whai pese lawi loa I tutonu LA atoa. E uswene ala to pese o le kirisimasi. E le se au whai pese longo ale au whai pese al mato e kalisia. Ai o se mea e whaate I ai mato ina ua tau nuu mai la mato malaulia. Ioi. E ui aina e mato whai pese. A le wa ai ua lunga la mato whai fe au mana e mato whai pese. Ina ia ta pena le leile malaulia. E tali ai le ngang whaaloalo le foi whaalapu tonga Tele I tutonu o LA. Le angai e iei tausanga e whaapea o le porkalame le wala ulia I ele vaenga le o le county. Ia au whai pese longo a mai nisi atunu o le lalolangi. Ioi. O le mafo angale na o le mamai le fina ngalo la mātou whai fi au mātou whai pese. O le tapenanga o le wala ulia lea. E le ai ase si whai pese na tapa ia I la mātou whai fi au. Manai a mātou whai pese. O le sunga ia loli. Ia. Na matua I longa ona momoli mai alo ia le whaafetaia I la tau foi o whatai ulu I lea sauninga whaapitol ki lisi masi I le county o LA. E la mātou whai pese o loli Benjamina. E mita ia le loto. Au la ule nā mau. O tele I wa aiva tasi o whao ngā le ni tangata o loli. Ia se ia whau. Ole ia whau lava mai le atua na tō I le soifua o loli. O ina lava foi e whao ngā ina I loli. Ole mafu angale nā o lo ngangana atu I lea upu na malu le I le tāleni ma le mea alofa le atua I le ngalue ina e pen. E oi. E leanga lava foi le tangata I whai mea sa salu iana pese pui. E le ai lava sina mai panoa o totonu o le pese atoa e mana o peni e o mai le leo vane le whaafonga anga Samoa. E oi. E mana o apeni I matua I full background atoa mai le pese. I leo me whaiwhaili. E se le whai mea sa salu. O le mafua angale nā o le tupu I lo uloto. Na malu le mea lofa le tua. Ina ua whaonga ina e lana au na loli Benjamina. Talofa. Mātou te whaonga ina te le uso. E ti ngā lava o na taunga tāle wha ilia le uso. E alofia e nisi e kalesia e whapea. E taunga tāle wha ilia pen. Ai peia o fi naunga malea. Le fina watu. A mai bepen. A mai bepen. Leanga o le tangata e loa wha amalie manatu o tangata e wha longo I lana whaili. Mana pesanga. O reisi mea e ese lo manatu maua lunga I le whaonga ina le neita mali o le atunu o lantalen. O tele I wa aila vai tangata whaiwha I le tolu niana la au e tā I le taime tasi. E wi aina whea wa I ai ona au. Ai ua tolu lava me whaonga I le taime tasi. E lua na keyboards. E tā whaatasi na keyboards I le taime tasi. Whaatasi ai malanga drum machine. E tūilo nei tuanga pali. Ioi. Ia. E o fofongia fo I le tālenia le ni tamali o le atunu. O le
malanga mai le sunga ia wangalo ia taule ngoa moni o le ali o Fiji. Ia. Na faila na kone seti nei ai mātou e ale ei. Ile vai tautonu al se singa fua. A Samoa na lua i nei ale ei. Ele i fia ia Fiji. Ina ua usu atula na pese mua e matua i le mandia i ele ali i lona si ufofonga ma leo me faifaili. Io e. Io na wala au lo leo peni. Po fese me o mata mai peni. Le konseti. O tae peni le piano le konseti. Mai nanga ngana ia ina le fo ia li pese o le lawi loa o le Vasa Pasifika ma le atu Polensia. O peni le best ta piano kaki port ua ia i loa ina i tutono le atu Polensia. Ia. Ele whaingofie ina ua longo i le tala. E o mai ai le so. O lo o taupe i ai manatu. Ia ai o le ata atu le pesele ni. Fili mai ai le fionga le whatonu. Tato ai ti. Ia le pese momoli ai tili ai pea lo whaanga o le si ufonga le taia fau. Le anga o le isi le nei au Auaunaga tangi vavale i a loli. E mātou te tapa i ai mea uma. Io e. Pese la le nei o le atai natu. Molo tau whaafonganga. Ia e toi whaatele ai pea. Se anganga whaamawhanawhana. Ele whare tua ia mona. Le no whaalo. E toi nane whaio ai mana. E whaamawhanawhana atu ai whoi. E iuso whaiwha ili umalamba. Le ngata o Amerika nei. O New Zealand. O lo tātua tunu. Po ngā whela. O tau tangi tui mai ei matangi mai ala mai. Ina ua o tau longo tala e le ni tala whaamawa. Ua ale sea. Le soifua o lo tātua o. O lo tātua uso i la whaafiafia. Le whionga ia loli. Peni amina. Peni amina. Maua pea i tātou uma le mawhanawhana mai le tu. Mese le whalitua ia mona ua tua le mawhana. I le pese le nei. Mata utino au mangasala Talanoa ana pea na esala moai ino leanga talumai ana pea sautangi tautala pia maua loa Polataivao te o e ama Yesu talumai ana pea na eloi lona pile Talumai ana pea na etali toluai etalia o la
Talanoa ana pea na eloi lona pile Talanoa ana pea na eloto ana pai na amana Talanoa ana pea na mawai Samoa ina apele o leali Talanoa ana pea na iai sonanona e opo atuia lola Te pone a mai Setu Talanoa ana pea na eloi lona pile na eloi lona pile na eloi lona pile Ia o le nā, si ufonga mātango fie le nā o le Afioga ia loli, peni amina. Ia, ma le pese pe ona moli e tuai, wha mai senga foi, wha mawhanawhananga le whale tua ia mona mo le nofo alo. Ia tenane foi le ai ngā musika, I so se vai panoa lava o le lalo. A wai le ai ama se se le o, e le sila fia ina ia peni amina. O le tasi ua tupu mai e sila ngona alofa po le afape I foi ona tua iai, I ana foi pesenga. Da alofa I le whaafonga mamao mai e le uso ia atoa Ripley. Ia, tatou ona sa ia uso. Nei lama se loto se fai, wa o le tatou I unga lama lea. Ai, o Penny Ward. Ia ele ngata foi leo le uso ia malaisa ilisanga. O se tasi foi e va alua pea ma le sunga ia loli taimi uma, tele o taimi. Ia ma le uso ia fia mata. Pio I latou ana e vala lata pea ma sunga ia loli. Ia tena ne foi o toi ina matua o le musika mwhawhiwhianga le tātou tonu. Ia, le whionga ia whanana Jerome Gray. Ai, sa afi pe iai le loto. Ioi. O le pese muli lava ma le veitaimi a ua amatau na ngaloma atu le meo le CD. O le CD muli ale neina. Fitai tunga ia le sunga ia loli peni amina. O le autou whaafonga mai pe ia. E mau te fia e tata I so se taimi pese na lailoa ia le sunga ia loli. Ia ona o le misia I u mātou loto. O le pese al Fetalaiga ia sa ngala whae te manu. O le CD muli ale na sunga ia pen. Se mai ala utou whaafo. Ualomo le na ia tea, ualomo fo I le na ia ma.
Ilawana batau wata oto, ua ato atino ole tama. Ua toe o se amasi I lomba, ile mata I fale male masa. Samoa ia mana tuana, I lau tofa liu liu au afa. Sasa I lima filitanga maseimo olotava. Fa'atua ile atua Samoa ua tasi e mai le ananga. Na tangisi e fo ile atua o ia e totofi mai a sona awa. Ua na oni au mata, a ole atua lavana te whaamana. Le whaatua ile atua Samoa ua tasi e loa ne lau Faiva. Ai se I uta a uta, o te tali tonu o te seu sila sila. Pe a seu lusa I whanua, a wane I whaangaro I na awhia. Tawina ia ta wheto tohuana, ma ia malama lama o mata. Fatia ole tuanani, whaamaloa e tuli matai. Le manula uti orota whaamai tau sisi I le faiva. Ia pausia fo I le arofa au kule ma whaatai tai. Toe wha fo ia ne Samoa, I le atua lona ali I tai. Le whaatua ile atua Samoa ua tasi e loa ne lau Faiva. Ai se I uta a uta, o te tali toku e te seu sila sila. Pe a seu losa I whanua, a wane I whaamalo I na awhia. Tawina ia ta wheto tohuana, ma ia malama lama o mata. Tua ile atua Samoa ua tasi e loa ne lau Faiva. Ai se I uta a uta, o te tali toku e te seu sila sila. Pe a seu se aloha sa, a wane I whaangaro I na awhia. Tawina ia ta wheto tohuana, ma ia malama lama o mata. Tawina ia ta wheto tohuana, ma ia malama lama o mata. Le whaatua I le atua Samoa, ua tasi Manuia o Faiva.
Solo ta Faiva solo pa manamo aulele awe la tayala awe si umbo papema si papa solo ta Faiva solo pa manamo aulele awe la tayala awe si umbo papema si papa Afioga ngai yo piko asi mai si o mako Afioga ile kau fia mali e ko ka papa Afioga ile la ko kama le alo ali ku pole sava uso ali ka ua mai ngau yao alola kai sa le kongi o le lima maku fa le po pe pa ko finga ko style wa pe pesa masiva solo ta Faiva solo pa manamo aulele awe la tayala awe si umbo papema si papa solo ta Faiva solo pa manamo aulele awe la tayala awe si umbo papema si papa pai kele ua maapua fale loa le uka fle ua fale limula loa si tukivangu male pa ia lasi o tama fina male awa lumaa io e o nganga ai malo si la fia so le fiku fale sa welcome to mangu vai le loa eva e sidi ai de ku ia he this is Steve Sila Samoa aku ai de sao o Aotearoa sau sauna e ani Ewa umatama uata itasi malelo fuanga solo ta Faiva solo pa manamo aulele awe la tayala awe si umbo papema si papa solo ta Faiva solo pa manamo aulele awe la tayala awe si umbo papema si papa awe la tayala awe si umbo papema si papa si fongo tai o fo mai pia ma na tamua ina nei fo igla wa amata na faata mai el pulengo le New York le mulmulta ia e Samoa o le la sanga o fai isi tunu te tele lo langi ina ia mafai ona fa awau pel so i fuanga o so uma e ui o le pepesi o siama SS o COVID Faiva e pe ona moli mau mai e le fionga te teifono o le New York po o le committee o fa fose i le sunga anga fili shem leo o le naunga ia faasapolia le tunu u le tui momua pe ona ia sauno ma le tui lona lua mai se vanga sfulua sufitu tausanga ma tui mo fana witi ona mautino lea e tilo isi la asanga o lo faia e isi e tunu o lo nofo faatasi ma le faamai e pe ona aia tuai ia New Zealand ma Australia fa pe fo no o ia fiti pe ona ia Talanoa e o mai nei o tu sama le lua Afiafi tu se lau lima sfruiva tangata uma na whai o lātou booster shots i Samoa po le tuilo na tolu. Ai o toi titi au sia le iwa sfulpasene o tangata wa uma o na whai o lātou tuita i lua le AstraZeneca. Ai o ta ue Dr. Naseri a uma tui e au mai an whātalitari fo i lea pe o le astro na inei e taunu wai leisi sa palai a maasalamia le tutoio ni tui sa vai mai le ono afe tui na tuui upolu nei. O le whainga le na ona fuafua ona e au mai au wai.
Inisio talaili ave ituole tangi alvang fa upfail fa tutu ile tu Samoa tasi po le fas fa sanga i se vaenga o taita il HRPP the contempt of court po le mi ngau le fa amsinonga e pe un sa no fa lawo i tele ia i te fono le fas Laaulialemalietoa Leuatea i lunga o le TV lua le e fa kasa na amata mai uma i tula fono le malo o ia neima o lo solo i lava li tula fono o le asulusu valo Februari e wala waili mata upul nei fa amsinonga mawalunga. E se tala toi tuli loa o te ena le ofisa sili po le pule o le pulenga o tulisi le sunga fa amtuainu lena ta isuifua tu wa inga a le tasi o tinga tawhai ngā ruenga o le pulenga wo o atu i leo fa asanga i ateia. O le vasa nei lena fa atua fa aulu le fa asea fa altu la fono a grisi masu me lani tunu fai i le ofisa o leo. O tua ia ai fa amtua inu ilo na lafo ni upu fatinga ia te ia ile masina o te semo lua whenua tasi. O le umio na taatia o le whaale tonu e le whaalewa. Lo ofsilingi ai le paanga le taimi o whaulu ai le tangi. O ftai toi nai ma leo o le piliota e toi whaasala la waia manoa kon kalatu le ofisili le pulenga o tulisi mo le si tolu tau sanga. Ele mwhai on tali ia wha amtua inu ina o ofsilingi le geopolensia ai o wha mawina le iai o se vaenga le ufai ngā ruenga e whapeane e le sa o tua ina. O le komisina o leo, ma fale pui le sunga au apa au longo i tino Filipon wha amao nia mai le tangi wha asea le o mai ona wha aulu. O tunu wha i le isi o le ufai ngā ruenga a le STA na wha aulu lan wha asea le Minisita wha alapo putonga le malo le tinu uen so o yalo. Ma le Minisita o tu lisi toa sulu Cedric Schuster wha asanga ia wha amtuainu. Matua ia ai le office sili ni mea tō tino na ava ese e pe o tanga si maa a pafale o lau papa ma maafola. O isi tua inga e au fia ai le whaonga o le ngangana le tala whianga i le au whai ngā ruenga ma to tongi lana ka muta i se ta maa i taimi na whai ai le ngā ruenga i le sfulua Fetala ma e lo te ena malo se whaamtua inu nā tua inga. Lo singi ai le taimi o nei wha asea o ta ua e whaamtua inu ona o lo mapuna ane le taimi o umailan kon kalate ai o lo toe talo sanga i le avanoa mo le isi tolu tau sanga, mai ua whai fo i lana lo i e sosoani a te ia. E ui o taimi whainga tau le tau sanga, ai le o tu ua ai le sosoani whaan tau sanga al faltupe o le Pasifika i saute, le Bank of the South Pacific, po le BSP i a pia. Mo le tau sanga onga le nei siri el fast flua Fetala ua whaalu el faltupe i tamaiti a onga, o lo anga ma ai le lato porkala me Manuia ai whanau e to ofitu se fulu. Sauno alto mai taipule le BSP. Taitu unga Marianne la mekova ayele na opa anga le BSP o lo o Manuia whanau me alofa le nei. Talu o leisi le awala o le lato fo italiatu au Auaunaga le tunu. Ai o whanau o Manuia if sosoani mo lato mea o ngai le nei tau sanga. Sa vainga le fono po muli le pale mene le solua le vai so nei na mafuli e saunoanga ile tu la fono to te o la fonga fai fe au o lua tasi na saunoa ile fionga le Minisita e anal tu la fono te fionga tuala Josefo Bonifacio o le tu la fono o ia e le lava ta pena pe tai na ia fau tu o foi e pe o tuli lava le tupe po le totongi le la fonga ai a fua tu langa fa economic po tamau ainga ia tātou whaetete awa a tūlai mai whaiwhi awe fua i la tau tūlanga whaaleanganga. O le sao whaiwhi awe peo na ia whaonga ailo nei tū mālom whaeteita inga i le tau la mua ai o whaiwhi awe ngā runga tīnai peo whalea onga i samalai ulu. O le malu i sa le aula malesi malu i pata mea. Na ia mōli mawina le maeu o le tali atu o whaiwhi awe lango i nai to inga wā tīnai. O aunga lava. Ina ia awa esea le vaenga o tu la fono tongi la fonga ai whaiwhi au. Pasi aile nā te unga lona whaitaunga whaalua, ma taati atu le lau. Ia whamalulu atu i le lautou fita whaafongafonga, le pa i o Samoa ua poto mai i le tautua al si ufonga le tae fau, ia ona o tūlanga lawa pe ona moli mai ele, o unanga foi al si ufonga le tae fau mai lona sui o lo i Samoa, ia pe o le tūlanga le na e leo mai lua foi po le ale mafuanga ua motu sia whaafua se i ai, ia ai
e le manatu o lo to mali pea finangalo ia I lo to mata wina foi ia o tala mai lo tātou tunu e pe ona Fofogaina mai e le fionga ia le lua ame tanielu mai maluina ai o to finangalo ia ono nai fa le tonu ia e pe ona ua motu sia ia o to fita fa fonga o le 2 minute ona tale o le tulai ono e pe on fa lau I lo atu Fofogaina atu lo to fita ta puai ma lo to fa fonganga tali tulai ono ia le watu tātou fa salonga ia mo lo tātou malo fa alo ngia I le ni Afiafi ala ngang fa alo e fa feilo e tuai I nisi fo I pa I le tunu futa ma futa mai ma to fa talo fa tu le ngang fa alo malo so fo Manuia langi mama man tawa tai fe I Faiva fo I ma fe au le nei aso ia o tātou ma futa le anga le leima le lo fo le tua ia fa futa Tele I lo to fa tasi mai tātou le pesele nei ia mo lo to fita fa fonga ia awana fo il swing o lo fa fonga sima fa fonga Samoa inga etasi aua efesota ingafa etasilota toutupuanga etu telefoi opesenga ai matua lava ileo le tofana liliu malemoe sa ilia imalo Wataotone ilanga tonu Fata fea mea faale tonu Turu iluma sota toai Ole atua na te faa soa mai E fai aso aile laua so Nile anga ia faa ngalo ngalo Lota saeta ua lo faa tasi Auaunaga Momo ngayolo ulo to iasa Naya nea iole tai Etu ia tule muli papanga iau O manule tau mawhai Ya lele mali e Leuatea mai ama lama lama o Lauvai Nei o ufa angalo atu ma ele mana tu mai Watautaya eva atautaina leva salea saea saina serua malo letoa watafia falea lilifua olea la eva nuvanua eta ngutu ngutu leva o matua ia sanga fatu mula utu awala utautua aloia yo Faiva Manuia ole a maunga ya Leuatea fantasy makeriso tapasao ya ile folaunga teu fatupu alautama Fetalaiga molotina Pe a Manuia le tau mawhainga Oh mama Momo ngai o lo ulo to iasa Ngai anea iole tai Etu ia tule muli papanga iau O manule tau mawhai Ya lele mali e Leuatea mai ama
lama lama o lauvai Leo ufa angalo atuma ele mana tumai Avea oe tofotofonga Eia itainia sa ile Faiva Aua e te whaamaiva iai Toe tuilunga matau mawhai A e malolo e whatamali Olo o sisila mai le ali Tu mau ile whai mea tonu Ngalu e whaamaoni Te taa se uae o uai uli Lo tua se io utu i E te aluma wha manuianga Me ia whese atua o le ala O le atua na te leo leo oe Te tapua i matatalo mo oe Ia e fo i mai ma se oso Se ia manuia oe Momo ngai o lo ulo to ia sa Ngai ane ai o le tai E tu ia tu le muli papa Ngai au o manu le tau mawhai La lele mali e lauti ama i ama Lama lama o lauvai Io ufa angalo atuma ele mana tumai Io ufa angalo atuma ele mana tumai Ole o te tasil minute ma nai se kone o na tāle o ni tūnai ono. Ia, o whawhiwhianga le na Fofogaina e le sunga ia tūna vai lua ia pe o na taina te whano whangofia i whai ane i whai o tō whinangalo a whianga i ai ma tiu te whai o lo ngaru e ina pēa i le nivaenga o le aso. Pea o na Fofogaina atu, ia, tāle i tūnai ono, Fatasi mai na whianga i le Minisita o whatoanga mwhainga Faiva sunga i Laaulialemalietoa. Ia mo loto fita whaafonga whai. Ia o mātou whelaflafu ai mo Talanoa i nisi whai o mata upu e ao na whaapula atili e pēa loto sila fia ma le nofo malama i nisi o tūlanga o lo o anga i whai eita penanga na tātou whainga malo whau. E pe fōringa mai o le whato a malu masina talu na le matua o la lātou te inga o lo o fōu lapa. A tu mai le soifua ma le ola e pe o se tangata ia o lo winga o le pepea. O a lava ni tūlanga o lo o tali pe iai ma le tau le mau ai le ono sai ma le afa le silo matua fa pe ya fia fo i ka kingonga sa fai ma ala langa mai o ngi bo la afa kausanga o no sai o le nai pe a ya le tautainga fo le tatu fainga malo fo o le isia va nga te tau na manatu e le tangata le toa a anga i se fonga fale lua po se o vatu fo ia e whaonga ina le sitepu. E te whaasoro le lau whainga malanga e te e malia i lea sitepu ma lea sitepu e whapena
e le isi tangata se banga nā ta maiti lai ti fo e malolosi ma tupulanga Talavou e whai a la tu tā mo e ngai a wala whapena. Ia e si do loa. Au tātou la ia ua mātutua. Ua tau pi fo i lea ma la. Ia e la a whapena. E pise i o tātou le nā o tau le toa tele le teimere nei ma whesili sili. Au fia fo i kau kingonga nga whai mai. E whaafasi te pulele ia le la. O le wha tau tainga fo le nā ma le wha tinonga. Ia o le savalinga ma le wha ngaio ino fuafuanga ma whainga wha vai. Ana tātou whainga malo fau o lo iai le teimere nei. E kako ongo sai. Lava papale pea ma maule to vai. Ono sai ma te talo. E leo se whainga Faiva whaingo fie. E leo se ngā luenga whaingo fie. A tātou mawhau iai. Ia ua nao sina au wa ato ai iti. O lo tau ma whai e whaafoe ma whao ngā te tau ma whaatūlanga le lei por kalame o lātou whainga whaavai. Awa Manuia o le atua e whaasoa mo tangata Laaulialemalietoa, tangata anu o tātou tu. Ina ia whaamaria ina. Ma mauai le fia ma le nofo le lei. Ia ai o le awa a matao na la langa fwoi manatu ma tō whesili nisi. Ia pe o koe kaupisa mai mea sa tutupu le temi taluai a o whea ngai vaenga wha upwhai e lua ma le wha lau iloa ina o lātu o nabatau. Ia ono sa ia se i tau fi le mua ni la i titi ma le nganga wha alalo le wha tonuina no tō pa ia Samoa. Wana ona la fo fa au fala tua e lau tō fi tā wha fonga nai whau tuanga na ia mau pia le tō vai tātou te talo pia mo la tō Faiva fionga le tamai tai pāle mia malo na uwa ia o se aso atali mai ioi o whamaoni o i tātou le tātou talo ma le tātou anapongi pe on foi ona o lātou anapopongi mo i tātou. Ina ia foa i maile alofa o le atua e whaatonu mali e ai la lātou whaatautainga ma la lātou taitainga. Ia, o le ale mafuanga e sanga anapongi e pea. Ia le pale mia marka peneta ma lo lātou ova. O le alofa mai mo tangata Samoa. A misia Samoa o lo Afiafi pea ma papa au i o tātou lau whanua mo tātou elele. Tūlanga le nā. Taro sanga tua ia ma le nganga whaaloalo ma le nganga vai. Tumu ili mingau. Ina ia ono sai lava papale. Ia, o lo talia pea le sota i mai o leina le tātou malo ili ni Afiafi. Ia ona whapena fo i leo na mātou tamu whai. Ia Auaunaga i lo tau fita whaafonga mai. Whaminu te ainele tūlai ono. Ia, o lo talia pea le whaatase mai o le tātou malo whaalongia ili ni Afiafi. Ia o le Afioga ia le Minisita o whaatoanga ma whainga Faiva. Ia o vaenga nai pe tapa pe iai le langona. Bea ngai e le whaingofie le sāwholau o le tātou atunu umalan whainga malo. E le whaingofie. Awa a manatu i le tūlanga na se manu e tātou te oi. Ia. E makaukia. Ioi. Ia. Olo o tau mwhai pe whaafso. Ta ele tātou malo ni teimi. Ia ai. Tātou pena ia tātou musika ia. Ia tātou te tali mali ai. Ia i se teimi so ta ia leina. Ia mal tātou malo ni Afiafi.
polu peo te loat. E launa au ne au le doa. E ole la au e sua mari. E ole suka mai silie. O te pua nei e pia I tatanu o le whanai mai. Stay my darling till far. Tini leo tia le hanoi. Le ngalo na wa mio pa feel lost. Te mana tu ala umasa. Tele le fama tanita ito far. Te ala pele tota si. Talanoa nei security. Peo se momo afiti. Se o polo moe moe basi au fate atape. Ae si kamai se ose. Peo se mobilito si tosi manu mai mai. Peo ne waya o se telefone. Say my darling to far. Tini leo tia le nanoi. Le ngalo na wa mia pa feel lost. Te mana tu ala umasan. Te le fama tanita kito far. Le ala pele chotase. Ilo au mai mai mama. Te la ei ai se pea. Te au nei pahana. Ava tui alau mea ai. Pasei e malolo ai. Papa koe kodua. Ai soi ai te fetalai. Say my darling to far. Tini leo tia le nanoi. Le ngalo na wa mia pa feel lost. Te mana tu ala umasan. Te le fama tanita kieto far. Me ala pele chotasi. Talaua puaina ileana. Faiva e solo boi le teine le manao I le tana. Ai ui le au te lekea. Maula maua ta fea kua matele sia ki sa fala mena meni mana. Say my darling to far. Tini leo tia le nanoi. Le ngalo na wa mia pa feel lost. Te mana tu ala umasan. Te le fama tanita kito far. E ala pele chotasi. Sifuna tasi minute te ai nei le tūlae ono. Ia, a o tālia pe lo tau pa ia o lo o mafuta mai
lo tātou malo e pe ona whaatali nei ia i le nei vaenga o le auaunaga le sifonga le tai fau e tena ne whao loutou pa ia o le whatoa maua nei mai a le wala au mai le whionga le Minisita o lo whiangai nei malana whanutanga o lo tau whamaea ia ona tātou wheloa i lole i se temi e lo toi mamau e le whamalulua tua i loutou whitata po i mai ma loutou tali mai ia lava papale mai le atunu ue ma le nganga whaaloalo lava atonu e leo toi mamau na mahea leo le whanutanga le whionga le Minisita o lo whianga iai i le temi le nei ia ona tātou mafuta ai lea i se temi mua ai isi whaasilsilanga tā ua le mo loutou whaafonga mai i Samoa e whaamalulua tui i le tangata le suafa ia Dan so le fai si amani lama ia fa mole e sele e pia upu fatala sua le tele o lo fitongia i fa so i o tua oia ngana foi fela fla i manatuma ia ona o fa pe atu le tan so le fai atonu e sele le maliu le nai e te talanoa mai ai e le whatangaina i nei le auaunaga le siufoga o le taeafou ia alau whainga pisinisi whapena o lo e tauanauina ai le paia o le atunuu whaamole ia vaia ne sisi platform e te whaongaina e advertise ai si au tau whaabalea le nai ai vane le whaafonga mai Samoa i le whatangaina i nei le anga a alu suanga le Tele e so e atili le mea olo e fion papa awai io na vatu leo se charge o lau whaaringa le whai mai lunga le por kalame si fonga le tai fau se i amio le ia ma se i mara malama le ia i awalo pisinisi whainga wha pisinisi ele ai e tele sau i e so e Manuia ai ia i le tautua si fonga le tai fau ma ia ne sisi vaenga le leima o no mea e whaatangaina whaalitula fono ia e whaasalaua ia o business ma le nganga whaaloalo vane o whaafonga anga Samoa ia ma loutou fita whaafonga mai ia o le nā ua whaamanatu atu le sunga ia dan so le whai ia foi tūlanga e te alofa ai tūlanga whaapele nau fia fai pisinisi o tātou tangata ai le lia lea o ina mua le lia le malama ia o nā ngai saoa le i tūlanga fo i e pe o nā whaata oto ai tūla fono me neo pisinisi ia le alu o le soonga alu ma tūlanga whapena ia o na te ia leo ua e tō tā mai no uwhai atu le tala whapea. Ia o Samoa ua umana iei o nā la fua e savalia ai tūlanga whapea. Ai manatu e fia whaalau i loa lau business. Talanoa le lei mai. Ai le olo woso tua oi mai mai oso pā mai. Ia. E tau whaapoipoia se whaamatalanga o no le whita whaafongafonga le atunu. Tūlanga whapena le talia. Sa. Ma le ngang whaaloalo vane le whaafonga anga le atunu. Ai o le ua 15 minute te ai nei le tūlai ono. Ia, le pa i o le atunu o mafta mai. Me se i la tau whatu ato ai tunu mai a ua a matal tātou porkalame ia i whatalo whatu le nganga whaaloalo ia ma lo le whitai whi au mga luenga le fo o tātou lata mai i le whai ungo le nei vai aso
ia o le asfaraile lenei se fulu ma le valu i Amerika nei o lo mātou no nofo ai ma tautu atu lo tau pa ia ina manatu wa aso se fulu ma le iwa lo tātu o tunu i Samoa ia tenane foi Australia ma New Zealand i tūlanga foi o lautou fōlaunga i le nei vai taimi o le tausanga o lo o pepe le tausanga le foto a afale masina le o tātou savania le vai aso lona tolu ia mataulia foi o le masina ni pupu na le lua se fulu ma le valu ao na io naso ia ele o toi mamau foi a manatu foi la ia i tūlanga wai manatua pea o nai angai pea le mafofau lo tātou tunu i mesa masani ai ia o lo tātou iai pea i fōlaunga o taimi mātangia o taimi a whā ia tātou talo i le ngata o le atunu o lo e fio mai papa awa i e whapena foi ai mātou e te nani o lo tātou tunu manatua pea i tātou talo ia ina ia alofangia le atua ma lave ina ia le amatanga o le nitausanga ina ia awane ia whatia le fōlaunga le tātou tunu awa o le sia vaenga tāua le ia pe o lo tilu atua whaale mafofau o lo tūlanga le lei le ngalwe ina o le lau ele ma lau whanua o lo tātou tunu o le lei whatoanga ia e apo ia lo lai se matangi o wika fio lai ia ua le au ngā atoa a o le tūlanga le na o le nga lue malo se ele fianga le Minisita songa i Laaulialemalietoa ina ia mawhai ona toi o lo tātou tunu i le tūlanga na a matai le tawatina enga o lona malo i le ulu e temi sa tangi lama le lau ele a mise o le popo o le whai ia ma le koko ia whatasi ai la ma le talo ia o tūlanga ana sa tamau a inga i lo tātou tunu i nā fwoi vai teimi tau a mata mata mai o le tātou whainga malo sa nga whatia i lawa fwoi e nai tamau le atunu sa ataita ia le tātou whainga malo i nāona po ia le tūlanga o le tau ma le tamau a inga whaasoa o lo tātou tunu e o e sa whianga i le lei ama mena tutupu i le nā vai tau le la wo mai le ni vai tau ia o te tau mawhai le tātou whainga malo fau e mise o le whianga ni Minisita songa i Laaulialemalietoa e toi la langa ia tūlanga ia le anga e pe o le sia mea na mama ioa ai mama i taloa i le fōlaunga i le whainga malo malalantu te inga ua mawai ia sa tele ai na avela lantu wha mamafa i le atina enga o le tūrisi ma wha mātango fie fōringa wa aia o le tātou taulanga ia pia ia te nane whoi o fio anga i tua ia ai pe ua la fwai lo tātou whasino manga awa ese a awala na tufa i le atua e atia e masoi fua i le atunu ma le atunu ia le la ua tūla i mai whainga malo fau le nei taimi whaatasi ai ma le po ia o le lalolangi le wha mai o le COVID-19 ma le iwa ua wha le tonu ai fo il tamau a inga o le lalolangi a te nane fo o le tūna matua i li lifa i ai le wha tua o le vaenga wha upwhaina lantu wha foina le teita inga le tātua tunu i teimba mawai ia ua leo toi tō mau i lona le leisa i ai e mise lava i tangata mai mua tā whawhau atu i lo tātua tunu o wha le tonu le ni teimi ia ai mau i pe ana wha apea e malu oro la tātou whainga malo na tātou whatuatua i ai la lātou tā e mauaini ai le leo la tātou tunu ma le tātou whainga malo i oe
Awa ana ave lua pea le atina enga o whaatoanga ma le lau whanua o lo tātua tunu. Whaatasi ai ma le tōrisi. Se manua e o mai le taimile nei. Wha le tonu atu le isi mea. A lo mautu a ma so longa le leia. Le isi vaenga le. Ia whalalawe. E kasi ale plan ngā ngai. Nā tau te le pē. Nā se isi a wha moe moe. Ia wā le manuia wha soa mai le atua. Ai e pe o le mafu angala na o le wa ai al sa A Le Fai'oa. E le i malu olo le tā le HRPP na ia maua se ai o lo tātua tunu. Pe sa tā lava o la ia ai mo i lantou lava. Ioi. Ai e le i wa ai mai e ono tani ai sili atu ni ai wha sili. Ia mo le lau te lenga o lo tātua tunu. Pio le mena na lape ai tele. Whatasi ai lalma le isi tūlanga no tau talangia il taimi o mawai. Le anga o laule nā mā tau wha le atoa. E le fina ngalo le tua e taita ia se atunu o e se ainga. E le fina ngalo e le tua. Se aule nā wa ai wha ni nefu iai. Ai mautua ulangona. Le anga o le tapenanga le nā sa tapena ai. Ia le whainga malo taruai. Au tō mātau fo i lai le taimi na a matai o na ave ese mai le whainga malo taruai. Ia le paua sai le komisina o le PSC. Male matanga luenga le PSC. Ai wha kon kalate ia ngā luenga ulu o malo. O inala e te tau e on wha peane lo finangalo. Ai pia e tau moni le sa afia a soe fuinga malanga. Le anga au tō mata matane matanga luenga le malo. O ai o lo tumua. O si o e ai tau ia. A inga o le whanau ia matangata o a inga. Whatasi ai. Ia ma le au mea fu ie mamai o wo. Wali o li o inai. O inala. E pe e maa fua ai so u talitonunga. E le finangalo le atua e le atulanga. Ma ali mai ai mawha ai loa mai ai tātou. Le i le malu olo le tā le HRPP. A wase ai o le fōlaunga o Samoa. Sa tā lava na au lātou ai. Sila fia lele. A tō mātau fo i lai le temi na ua pāsia le tūla fono lele o le na pāsia le lua whema le valu. Le RT08. Ina sa o tātou mātau ai. Le tele o mea le ai ani mea na whatūla fono inai mea. O lo maua fo i tusinga nisi o tamali o le atunu. E pio inana a matai ona le pisa mai le official pule maso e tusili. Ngu mai a le aini le poti. A mata mai le lua fesifulu mo le tolu. Se i ho o mai lava ina ua pasia le lua fema. Ina ua pasia le lua fema le valu tula fono na tau fia ele ai a te tau o tangata i o la tūlama ele whareanganu. Au atu inatu ma ile pūlenga ale sao le ainga tōtasi. Ioi. Hoi nai pina amatai o na whaamaumawina e nisi fo o tamali o le atunu sa tau muli pea i tūlanga upwhai o malo. Hoi nai pina wasai e seli poti mai le so to sili ale atunu. Ai a manino foi la po ai la so ko sili. O sila fia le leia. Tūlanga lana. E ali mai ai. Le malu o lo tātou. Whainga malo ma le tātou o tunu. Ia ili au tā le HRPP. Nā wa ili malai tāni ai mo se le linga o lo tātou o tunu.
na malu olo lava mo i latou. Na malu olo lava mo so latou le linga. Ioe, le au ainga, ia te nane foi o uo ma paanga ia i latou lava. Tele tupe olo o fa ne nefo pea masa ili po. Ia, a whaile vesili, aisea. Ona ua, le aia se popole ia i latou. E whapea o latou wale ua i le pawa ato toa. Ioe. Io tūlanga na e whanua noa ai. Io o maiala i le temile nei no ua suia whainga malo e le tua. Alo matawina man whanua noa. Manatu fo i o le tūle o se e ngai o le tatu whainga malo. Olo o iaia le langona na e pi linga mai. Olo tau apa i a latou ngā luenga sa whaatino i le teimi umamai. E ngalo ia i latou. E ese fo i le nā teimi ma latou fo i whainga whaavai. E fo i lau tūla i mai le whainga malo fo. E le whaavale vale fo i le fionga le tumaita i pāle miama. E le tauna mori ta i whainga whaavai nisi fo. Sa tūla i mai momo. Ta pena latou whainga whaavai. E fua i la latou na matau po latou manifesto nei. Na wha leo ma tau talangia i le taimi o tau mawhai mai latou. Ina ia pale a wale ta inga o le tatou tunu. Ai a manatu mwha longo atu i sa unuanga fo i ma Fetalaiga sui o le tūlea. Ina i aso fono ia no ua umatuni. I pi wha pena se matau. Pi o lo te a mai a fo i lea ina ia amana ia pea ma ia la ua lunga i manatu o le tamaitai pale mia malona au waa i le nitemi. Ia wha la ua lunga pea ma wha mate ti e se wha alo alo mō tuila epa malana whainga malo. E matau tia lea mea. E ia whai pule na e ngana mai ai langona le na. Ma latou tau mai whapea. O le na, o le tūla whono le na, e leise mea la toi tau whaafou ai, ma toi tau liu ai. Tūla whono ana sa iai. Na ana tau ato le na ia me alo ia ma. A o le ngangana o lo sa unua ma Fetalaiga ai. O lo sau ia. Solo mua mai ai le whaipule le sui tai nei. E pi o langona na. Ina ia whaamati e ti e pea ma iaini nai manatu whaavi i ngā luenga tūla epa sa whai. O le soifuanga o tātou. Ua masani ai tele tātou Samoa. Po le a lava le lei o saunga lue. Mani au mea sa tapena ma e ngalue ina. E kasi a singa o me whare kongu. Oki ako. Ioe. A tātou manatu la i le tūlea e tau lalanga mai ma tau whaaliali mai e le tua ngai le temi. Ina ia ave pea le whaaloalo ia tuila epa. O le fesili la. Sa malu sa moe se whaaloalo a tuila epa. Sa malu olo tuila epa i se whaaloalo molo nā tunu o Samoa. Kako pesele e whatuane sautali. Pe a whai e tau muli mai pēr i tātou porkala. Smailan whawha. Pule a inga i le tai. Lau tupena pa ui le vai. Ai longa toe maua mai. E te watipo o whea te wangana a vea. E kōmana ta umai ea. O ali ina a vea. E toea e a vea. Tama se a e lailo. I le tau mawhaiga o le maua Samoa. A ole nei ua
ua Talanoa, Aofea e le au sumilato. Komiti o le mautalia le vala au, tusalava pe whaafola. Tusa pe whaafola o pe whaaulitau, pe whaasala e whaavava. Niusila e lo le minga, Samoa e a olo ua taavao, walu o le po atoa malea, fesa e a isolo i le tongava. Tumu ai wapule ono, tula i maia se isau tau, awane i e toe whalolo i upu whai ale tamalo. Ainga i le taito o le pua, wa atoa nei o Samoa, o tō whaiwhale o le paria, i ainga maratou tama. Ainga i le taito o le pua, wa atoa nei o Samoa, o tō whaiwhale o le paria, i ainga maratou tama. Pule, pule, pule ae, pule ainga i le tai, o lau tupena pahu i le vai, ai longa ato e maua mai. E te watipo o fea te vangana a vea, e kovana ta umai ea, o ali ina a vea, e soea e a vea. Tula mai le taimi le ni vaenga o le tautua whaua o le sifonga le tai fau o le toi luas full mo le fitu minute o na tālea o le tūlai fitu. Whawhelo i pēr, ma whatalofa atu i e fwoi, pato a mafuta mai, ma maua mai, le tautua le sifonga le tai fau i le nei aso sifonga mo le valu, Februari lua, luas full mo le lua, tālofa lava, ma lor soifua, whawhitai luto whatasi mai. O le nasau tō whaafonga mai, i se tasi fo i o whātunga mātango fie, pe ao o lautou mātauina o upu, o le pese ia pe e anga ila vai le vai tau o le mau. Teimi fo i o whea ngai lo tātua tunuu, ia mapūlenga ma mawha whakoloni a New Zealand. Ia o se tasi fo i o tūla toa tau ta ua o lo tātua tunu. Te lenga ia le ala i au loto kome. Ia pe o ia le nā sa tūsia le pese lea. Ia o le au fai pese ana ave ia i le ala au loto lana pese usu ina mai. Ia sa mua i usu ina mai le Polymite Express. Ia le laua usu mai fo ina ia alo le atunu. Ia e peila o na whaasilsila atu. Ia no fo mana malama foi. Ia i le taimi o le pese, ma le pese, ia ina ia no fosilfia e lo tātu o tunu. Ia pe ia o tūlangana sa afi pea ia le mafofau ma le langona o lo tātu porkalame ina oa. Oa wha le mafofau, oa wha le nganga, e te nane o oa e malosi ai le tino. A wā lo tātu whianga iai ma tūlanga o lo o tautata i ai e le whainga malo fau
le pulenga o le malo lo tātou tunu. Ia toi whea ngai tātou, ma le toa malie, ma le file mū, e pe un sawai le amatanga. Tele a swinga le ni vai tau, le mawhai foi ona toi apa i tu atu, i le mea na amatai. Ai o se whatautainga a wā le wholaunga o le sā o Samoa ina ia wholau Manuia, ma toa malie file mū, e fua i mea o lo tutupu i ni vai tau. A ia iai lama se anganga fo ilea e toe manatu ai Samoa i le amatanga o lona whainga malo. E pe ia o lau tala fo ilea e masani ai e meo whawhiawhianga e tainani fo le tangata o siwa. Wa tele ai na whawhatu tanga whaona po nei. Ai pe u whatuatua na i tanga sa ma malu ai, ma mati e ai le matango fia o le siva Samoa. O la ua mau wha tangata whawhiawhia. Ia o māku kua fo i le koe au ngā i le Fai'au, ma le Faiva. Ai pe o le whautuanga mo i la tau wā o ina whawhiawhianga i le nei mai tau. O ai sa ili tanga wha Samoa. A le maua tele pe a Fai'ua. Tele tanga fau o siva i nei aso. A ia manongi Samoa mai lava au tau whawhiawhianga. Ia iai ase manongi Samoa e whaananamu mai au tau whawhiawhianga. E whapena fo i la i le tūlanga leo le tātou. E le mawhai o na tātou toi fo i le mea na amata mai i le ono lua. Ai fua le whātou tainga o le whainga malo ua pale mai nei le ni vai tau. Nā tau te sila fia. Tūlanga o lo whata oto ai whainga wha mai a le whianga le tamai tai pāle mia ma le ainga kapeneta ia li i ma tamai tai Minisita ma Minisita langolango. E fua la tau whainga wha mai. Ma le whata o tonga o la tau suinga o tūlanga fo i ua loa na masani ai lo tātou tunu. Mai ta inga whainga malo ua mawai atu nei. O suinga lana e fua i ne malosi o lo iai lo tātou tunu umalon ta mau ainga. Ia, whaatasi ai la, ma suinga o le nei mai tau. I le ali mai o whataua inga i malo te tele o le larulangi. E tainane fo, ina ia malu pea olo tai la tātou whainga malo i le nima. Awane i pengo fie, le winga o nā manatu. Awane i to i lalongo fie ni manatu whata e lunga. Ai mai se lama i tātou o lo tāpo ia Faiva o lo tātou whainga malo fau. E le whapea a tino mai loa se mea i le i on whapea na watua pum pa uma. Whailoa. Tātou o non saipea. Ma o tātou te talo ina ia malu pea. Le tū lai le tātou whainga malo fau i lunga o le malai. Tu sape tai tasi, tai lua, tai tolu, la vea o le tā. A ia maua se ai. Ai te nane o se ai whaasili. Mō le tā longa o lo whaiani. E whaiale tala o le manatu i le vā mali tū lea ua loa la latu te inga. Sa whai lava ua uma o na tū lai la latu te tai ai le malanga la nasi ngā mai New Zealand e whaatonu mā o ai ina i tūlana sa se ei le whono mua ina o te amai tua mamo tua. Sa whai lava o le a whaalongo a mana ia le fautua la latu te tai.
Ia, ai pise i o le vaai tuanga iai. Ele masala o se latu game plan wo umon fatatia. Masala o se latu ala fua fo ile o le a ua luaku e whapea e. Auto whaafonga e pi fo ringa e malu ai via. A whai tau le lei ama ma tau le lei ma le manino winga o lātou la fonga ia na mawai atu nei nai fono i wa umatu. E pi o lau le nā wha winga ina. O lo a mai a malangona fo i e manatu ina ia wha ailoa mai pēa lātou mea sa whai le temi o mamai. Le miliona fo i le ai pisa ina nei. O le ai whai mai aisi. O whea fo i le miliona. A le ua ngā le lua se lau afe. O whea nau tō whaafonga ia a matale fua ina mai o le polo ke tila. Pawa tupe ua mawhai. Pawa tupe ua mau atu. O na a mata lo leo na whaatino. I le whaapea o le a waku a kore milionga. Na manino le leisa unuanga ma upu na momoli mai ai le amatanga o le polo ke tila. Ua nā o se me amatai. Whaatino ai fuanga o le tapenaina o le komiti o se no fuanga. O ni mea mana o mia i tutonu o le no fuanga o le a whai e se ofisa. Mena, lua se la wafe. Ke lea ngā kupe. A le matangofie o le si vaenga na tau atu le fautuanga le na. Na momodi ai le fe au le na o le a lua se la wafe amata. Vai se fale foi le ua mautu o le fio anga o lai ai. E le tau tuli na fai se fale fau. E fai ese ofisa. Aisa. O le manatu maua lunga o lo ia i la tau sa ta pena ina le wha moe moe lea. Ia wha sau ina le tupe. Se i longa o na fua mai. O na tanga i muli lea o komite i tu malo te tasi. Ise no fuanga mautu wha pena. A o le amatanga ai o le tapenanga. E le lei a le fai mo le atamai. E le lei a le fai mo le fua mamau. E le lei a le ta a ia malu olo. O na maua i lolo le upuna. E ese le malu olo o le vaenga lea. E ese le malu olo o le whatau tainga e le komiti lea. Awalani i malu olo. A ua ova ma le lua se furu sa sau le se aiem. E le la vea le polo. Le tau ana malu olo. A ua la vea fo i mana iaini na ai whaasili. Mō le wha moe lea. Tūlanga na. Ta pena ma le wha moe ma le wha tua i le tua. Ta pena wha tasi ma le tua. E malu olo i bea. Le wha tautinga. Ai ama natu la ma wha fofonga i mau fo i alisi a whai pule lea. O ka haka ua paku wha bare kele le kingo i kongo le mau ka fonga. Iti le mawhauwha. Whatan noanga manisi o ala leo whai mai. O ni tupe mau tupe whaalu. Whaalu lea o ngā. O le ato e tutonge fo i nisi tangata i nā tupe. Ia. A o porkalamea ua loa na whata atia mai e la natu vaeng. O no kau apa i mea nā muleanga sa whatino i le amatanga. Wa uma le taimi o upu. Uma le taimi o le teutala marangangana. Ia na whau la ma whai e tonu. Ma whai e manatu. A whea se whatinonga na whatinoi. Nei se mea. A le mau o taimi. A whai na watu i o. Ile malai fono lea o le atunu. Ma le fono usu o Samoa. E mawhau e whaalawa lunga pea. Le whaavi ma le ia maua lunga le whaalolongia o lo latu teitai. Ua le tusa la ma le vaenga na filfilia i o latu tumalo.
na fili e o lātou tu malo, e whai mo lātou fofonga tau mo moli tutono le mautafono. A wāre filinga o se ai manuia le lei mo le atunu. Eoi. Ale ese le mele whafonga mai tu malo o whai. E pi o atu e ta ola tau mesa whai mua. Ale le mama e tau me ua pakalu. Vāne le whafonga anga Samoa. O ala fua nā mawhainga whaavai nā na mafuai. Ona li liu le tō whā ma le whautautanga le atunu o mai a utou. E le ilongo le lei. A tonu ana whai na utou fuafuaina. Ai na ngata ia te utou. E le ipasia mai i le atunu ina ia iloa. Pai foi la le tula fono ele len pasia le lua fe ma le malu. Na pasinga ngā ianga oko. A le tula fono whaavai. E lo tea loa mea sina le atunu. Ave le atunu. O inae maua mai le tonu. Ele ai. Ele I malu ina. Lau tau til I Samoa e lau tau til tilo ma lau tau tangtanga. Ele e matangofie. E matanga. Mo iloa ia ina. E pe ia o se fusuanga fo I lea vānea le whaafonga anga Samoa. O lea ele ia loa ia le lei ai. A makanga o li maurisi. O na maua I loa leo le upulu na o le tau whaapo. O le tūla fono na tau whaapo na whai mapasia. E le I longa na fofola mai a wā se sila fia e le atunu. Ma mala malama I le atunu. I le mea o le a o I a iona ele whaale anganu. Ia lena tūla I ane le isi whai pula o le tūlea. Ti ngala wa lana te sila fia e se le mata upule e whela fola foa I ai le tō wha ma le whautautanga le fono. Ale aua. A mai le manatu. Ma le langona. Whawhataivao o whaleo. E ui ai na whaau I la vea le whanga Fetalaiga. O nei e se lana mata upule la tautarangia. E se le maka upule e anga I ngā luenga le fono ni naso. E whawhataia wa mai. Malona fina ngalo la lena na saunoa ai le Afioga le whaipule pe Fetalaiga mai ele le tō whai le whaipule. E fia tautalangia ma fia whai I aiso na fina ngalo. Ma ngai akele. Ole matua mātango fiole. Ai a manatu la I lo na pasia ina ele manai e matanga le mea na whai. Na whai ia. Eoe. A o le whaipule foilena. Lena ia langa mai. Ma I maupea na ave le atunuu. Le tūla fono le to e tālia neilo na whaitaunga muli na pasia ile. Ila fonga whaiwhiau. Lena tāpai. Ma I maupea na ave le atunuu. Ai whape ila le tūla fono lena pisai e fie whai iso na whinangalo. Le LTOR8. 08. Ioi. Tūla whanu tonu ana sa tauna ave le atunu. Mō se pelpesite po se referendum. Ali se mena whaia. Tau whaapo ai ai kongu I uma. Ai whawhetai la le o toi la langa mai o le whaipule lea. E manatu e fie whai I ai lona whinangalo. Tele amano no I mea tātou te iloai. E le I malu oro le vaenga lea. A wase le linga o le atunu. Te fo ia I tuola utala I le. Manatu lea mai e isi whaipule. E pi e whaanoa noa I na ua.
ma le fia e pe o se mea ua whaalava i o lato wha i vane ara whaafonga anga Samoa. Ia saunoanga ane fionga le Minisita. E ana ia tūla whono ia tau whaawhi ana whelawhilawha i le whono. Ia mai e loa lato manatu e whapea o le whaawinga ina lena e so e fwoi. Mga kua e whaalolongia pea lo lato tai sa amata mea. Maana ngā luenga sa tapena i tūla whono i le te momoa. Ia le fesili lena sa malu sa moa i se whaaloalo atu lepa. Le ai. E le malu. Ua fia ni a fia anga ua sa unua whaaluma luma i ai. Ma so ona la lafo i ai sa unua anga atu lepa. Whaatusa le pa ia o le atu nuu i manu. Tu lou a sa moa malau whaafonga. Ua fia ni manu o whaatusa i ai tangata ma fio anga o le atu nuu. Se whaalo alo lea. Ai misa au tau ia whaipule o le HRPP le na. E le o whaipule o mawha. Le matango fia o whina ngalo isi sui a whaipule. O mata uputo nua na whaangai, whaaitua ngai. A o isi whaipule o whaipule kuai. O le mauta. E makau kia. Ti ngāo na o tau whaafafonga. Fia sau noa ngā lau tau tai e whaaluma luma i le atunu. Ua fia taimi wala lau ai le pua a elo tangata o le atunu. Le mativa elo o le atunu. Tama a inga wala lau fai mai sa ai mea leanga le atunu ui la lato whatau tai. Eoe. E le i malu le atunu. I se whaaloalo le ni tangata. A le anga whai mai anga whai pule. Ai whai mai anga whai pule o winga nā o lato saunoanga. Eoe. O le vale lea, whaatusa i tai whau, whaatusa i sol whanua, fo i e maua i le mai. Ko inga ngā uko sila fia. Eoe. Tau nuu mai fo isia tātou au lakapi, tai tō fitu le pisa i nei, ina ua le Manuia la lanto ua e pui le ipo le siampini o le. Re tai tō fitu na siampini mai e ilisi tau sanga. Ia, no fo foi ma whaaluma ai le isi a fioanga. Fai le launga, lana tau talanga. Fai tio le malosi e tama whanau le atunu. Nau e tau le tau a wase se ai mo le atunu. Ako aku foi a mai le ipo le larolangi. Ai ko aku a mai le ipo. E tau le fioanga. Sau noanga wha pā i tau. Sau noanga wha le mi ngau le anu. A le pi e mana nao ana whai pule tuaia na tūtula i le fono taluai. E wha kongo e le kamai kai pāle mia mana na kāpeneta. Ma le lai tū o le maota o tai ia le malo. E wha vi pēr ma wha alorong ia lo lako kaika. Na malu olo le ta maloa i le upu vale i le whaamsinonga. Ai mise o le whaamsin sili. Le whaamasino na tau na fesilingia o hawhea e maua isa tātou whaamasino sili. Longo whaafofonga umale atunu u le tali. O le whaatali le te me musu na ai o ia i le anganga pa i o le atua. Whaamasino sili la le ana. Musu i nai o ia i le anganga pa i o le atua le wa matu. A le wato e fōli tua. Le wato e upu te tele i ai. Le wala lafo i ai sa unuanga mātanga.
Aua silafia le Fetalaiga le Afioga a Leuatea o lo tonu o le tusipaia. O se ai upu vale le anganga paia. Au i kalo fai. Heo e. I le tui tau whaamuna tuina le nā mea. A fai o lana saunuanga na nana ta uai o lo whaatali le musumunga le anganga paia. Musu ina o ia se whaamasino sili a wa Samoa. Male official whaamasino. Ale atunu. Le ala. Whaamasino sili le na tauina anto le anganga paia. A le watoe upu vale iai. Le ai te tonu le tusile na. Ia o kangaka fu I kele kuspaia. E pe e fia e wha putu ina ia maururunga. E ore pe peki o kuspaia alanga so. Te o fua pe ale I tauane iai le na upu I te tonu le tuspaia. Se ai upu vale le tua. E wha mangalo. O lo nalo. E mangalo. Se ai upu vale le anganga paia. Ia. Ole na. E mkaukia. Ia le ala o tātou ma ai le fua ali mai. E fai maalia nea. O le teimi o le atua e le whanatinatia. Io e ka ke fefe fo I tautala I tūlanga nā langa I le sota tofi. O le matawhai I tū pito alina a le atua. O lana pule faitalia. I lana whaamasino I ona tangata. Ai fua langona mamanatu. Ia o onga o lo tātou a o ina mai e ilona whinangalo. Ma mea o lo tātou wa ia ili ni maita. Io e. Tele foi o tula fono na suia tu le taimi. I sina piliota lai titi lava. Aile I uma le lātou pai ainga. O tula fono lava. Na whawhatu mo ia. Ma ana wō. Ina ia whaasauina mai ai. Mai le whaamsinonga. A wasa whailava. O le a malu olopea. Ma tūtū lai pe I lunga o le malaigi. Ia. O le watasi ala le sumu. Na sumu he le atua. E le ikele ai se pikor ka fiki olo. Io. E le wato na se kone on tale o le tula fitu. Ia. Vai foi o le tātou maaftanga se pesele nei molo tu fa fita fa fonfo.
And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Tuna Market it's a tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market it's a tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o Valu o Lima. Telefoni 502-245 tasi iva Valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima Afiafi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau Faiva pito te tonu Bai ima sae pa peo se tomu Le la mai loa ole tama se faala Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai. I ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai sea ka mare i o le matua a inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nye atu nu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. Ole na fona tofala avo tu au petisila fia le fale le au Rupert Juniors Market. Le lungo Long Beach. Ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o sound le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach in le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iva o Valu o Lima. O lo mawai o tanga talo Samoa. Tango talo fiti. Pusa mamoe. Pusa fai. Tanga raisa. Matanga rubau e whaamaria ino lo whiringaro malo loto pe e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe walau le telefoni o le lima ono lua whawhitu tasi iwa valu El Rupios Junior Market. Ia. Ole na. Ia na le wha Sofia ai fo i. Tūlanga o whaasalalonga whaapisinisi whaapea. Ioi. Ia toi usu mai mo le pese le pāru samia ngika mo au i ka whiolai. Ia. Ai onu sa ia. Onu sa ele fia tau mawha pāru sami se ia uria lea sa. Ia waini popo se lau e whaiani ai se soa vai pāru sami. Ia wato na inga o lea sa. Ai si vaenga tāu o le Auaunaga lea se li o rupio mo le whatua ia fau. Ia, o lo ia i tutonu ina ia vaenga fo i e ono la fo ina i wha mori se leni tau tupe i lo tātu o tunu. O le Vico Money, Western Union, ia ma le Ria Money Transfer. Ia, a whaiala o ia se manatu whapena mo nei ainga fo i lato whaamuri mai lo tātua tunu. Ia, a whiane la e whaatausau tau mawhitanga i le company a Rupio mo le whalitua ia fau. Ia ma la whaise se le ni ina. Ia i le Vico Western Union. Ia ma le money transfer o lo iai. O le sfoi vaenga tāu o le Auaunaga lea, ia a whapea o fia maua se manu o le lafu po se sais tua pe on whai ngoina i nei vai tau. Ia na whaafsota i al songa ia Rupio, ia on kilivia tualea i le no fuanga foi, ia mal wha moe moe o lo mana mi ai, ia tūlanga whapea ua tau mawhitanga. Ia, ua lawane misi, ia, o tau mawhavela wha Samoa, ia o amata i le so na whaavela, o le aso ataea, o le aso tonai, o le aso sa, ia ma le aso ngafua. Ia, o le mai aso atoa
ia fia tau mafa i se supo fa Mexico ia o sina burrito ia po ni nai taco ia o lo maua fo i le Auaunaga le sunga ia rupio ia ma lana pisinisi tautua i nai lo tātua tuno o le ua 8 minute te ai nei le tula fitu fa malulua tulava ia ona lo feagai le fionga le Minisita Laaulialemalietoa ma fontaga i lenei taimi ia ina neʻi ia isa finagalo e mafatia ai ia ma le fiafia mai ia ona o tulaga faapena ua mafua ai le faatuai mai o le tatou malo e pe ona talia i lenei aso ia faapea foʻi e leai ia le uma le faiaso o le atua e foi se laolao muamua ia tapena le iai se amanoa o le afioga le Minisita ia mo tatou i lenei tulagi ia ai atono o loo maua foʻi a ia lautou faafita faafogafoga Samoa ia faatanoaga foʻi a le afioga le Minisita ia i nisi foʻi o laleo e pe o le lapulakalame lenā ma le fetalaiga iā tapuala ia i le TV o le ekalesia o le fakasā ia i polokalame a le soa o le pule ia mo i tatou ā ia i Amerika nei ia tatou talitali pea ma le ono saʻi ma le loto fiafia ia e maua se tatou taimi ai o le ua 1 minute te ai nei le tulafitu ioe o loo tatou talanoa pea i tulaga o loo iai le faamaʻi i lenei taimi pe ona maua i le fofoga o le ilua ia tatou talafou e peseʻi ua lagona ina i Samoa le lagona lea e nisi atunuu o le lalolagi e pe le o le a tate matou atu e le o maua foʻi New Zealand le tulaga lea ae o lenei atunuu e peia ona o matou taulogologo atu pea i lea taimi ma lea taimi le taimi lava ina fatoʻā aliaʻi mai ai le tatalaina o le lockdown muamua ua e tasi a le taimi na lockdown ai le atunuu lenei taimi o le faamaʻi o le taimi o le tausaga mulimuli a o le paeaʻiga i le fatausaga muamua se alii o Donald Trump pau a lenā o le taimi na lockdown ai le atunuu lenei ae ina ua tatala la o inana mapuna ane ai o latou manatu ae leai e lē toe foʻi tatou Amerika le mea le o le lockdown pau a le tulaga e tatau ā ona tulei malosi o le o tagata e fai o latou tui aia ia la se taimi e test positive ISIS au o le toe o se tulaga onga ma mafatia ma o ia ina mau se soifua au a pe a fai ua i totonu o le tino o le tagata le vailau faafetai la o le ua mau atu ia tatou tala i lenei aso pe na fofoga ina mai e le ilua e pei ua tau faapena se tofā i le tamaitaʻi palemia ma le faiga malo matagofie foʻi i le fainumera lea ua mau atu ua oo i ai le loto malia onai o tatou tagata Samoa e oe faitui o se aʻoaʻoga tele ma e a tuʻutuʻu ai le loloto o aʻoaʻoga faaletala lelei o le mea na tapena i le atua o le mea lea ioe mea na tapena i le atua o le mea lea ina ia aʻoaʻoina ai loto ma manatu o lo tatou atunuu e toe vaaitasi ai tulafono o a tulafono o le usiusitaʻi o le loto maulalo aua le loto faamaualuga auā le tuaiga loto lana e se manatu tulou foʻi ai latou o loo ia le lagona lenā e lē fia tuuina i o latou tino le vailaau o le puipuiga o le COVID-19 ae pei o lagona na e mafai ona oo i ai manatu o manatu tamau o manatu e le o mafai ona fetalaʻi
Le anga mau e pe ana fa pe o se fa mai le pipisi. Alanga la fa mai e pipisi. E mawhai ona la vea ai se si i lo tau talatu. E mawhai ona la vea ai se si ina ua uma ona tali le mawhatua vane le whaafonga anga i lo alofi lima. Ai whaatalo whaatu i leisi. Ioi. Mai maula pe ana whapena. Ai le anga la o wha mai e pipisi. Ia ona le atoa ai leo se talitonunga i le loto. I le talitonunga le o i la tau e le o ngā wa i o e whaile tui. E pule a staff nei e le lalo na waa. Ia ona o tūlanga na. E pe ia tangia mai. E le o iai se loto wha maulalo. E usi ta iai. E pe o lo ta mauala ngona o le tangata ia i lona loto whaitalia. Ia ma mitai mai ai la o lana ia te tau. O lona lava tino. O lona lava ola. E moni le leia. Ia e manatuane. Po aise se o le apisia ia te o e pe awhai o le a e mawai. Io. E whaftaila o le ua a matau na whaalongolongo atu. Ia, o le a whapena fo ilo tātu o tunu. Ai pauale tūlanga e popole ai. Ia. Ina ne i whelanga fo i o tātu tangatele nei tei me whaangatui. Ina ua whewhewhe oti. Awa e talosia a o sesi tu ma sesi tu ai ngā loto le ua mafueona lo lofi o. E pi tasi ale wa ainga ia i whaale mafofau. Sole. Le angaraka kua kungu e whewhewhe oki. Na whaatūtū ngata nei ma tau whono, whiu e tau whono. Ai ngā o ngā maua o le tolus whurumanu tupu o le pāsese o le malanga mai Brisbane i Australia e fitu se fulu. Kusur man kupu hoi kanga waku le waalele. Na nai loa ua tele le whainu mela o keise si ua mbau. Pei o le a le kau le ofi o whare mai. Ia, whawhetai ua ngā wai. Ai, o le manatuana, musu ina le anganga o le atua. E ui se awala fefe. Wai tele awala matamau a inga o le atua. Ia, e li liu wai le loto whaingata o tātou tangata. Ma whaifoi on wha awala mai wha penalo na lana whautua mai malona musu ia mai o tātou loto. E ala i se tūlanga fefe ma le popole. Ia ngā wailo. Ma ulalo lo le loto. Ia mausi ustailo. Ia. Ai, o tūlanga ai e whemalanga i ngā wa. Ia, o le a i le vāua tunu. O le a tuua i teita inga fo i ala tātou whainga malo o lo ia ili ni vai tau. Ioe. Ia. O se tala whaafia loto le nā ua o tau whaafonga. Ia. Maua fo i sa mātou whaalongo ili ni teimi. I tala o me tutupu i lo tātou tunu. Ia. E wia ina i fo i nisi tala tau whaa le tonu mai fo i lo tātou tunu. Ia o mea o lo tutupu i nei aso. Mea o lo tutupu i nei aso. O le tau whaua inga o le puli. Ia e me se fo i o le ai o se manatu e fia to i lalo ai leisi. Ia le mesile on whanono ai o nai o le mau atu i li poti ma tūlanga e pia en whapena ai. Ia o lo solo mua mai ai lato o lo taiulu i matanga luenga. O lo whaafiti le o lo anga i ai le tusitalo sanga fo ia le fo i tanga lue. Se li ile nai pe o lona whaai o tunu whaai. Anga i
lo lātou pulisili, le CEO o le matanga luenga le ofisa turisi. E tele ma lave ia tua inga. Mea o lo wha ngase se, pe a whaina wa o le a wha Manuia wa o lo iai le tali wha fiti fo ia le o lo tua ia I tūlanga ia. E whatasi ai la ma upu wha luma upa masoa, tūlanga masi ai le leo se tai anga I ngā lulue. Ia, o se va inga wha no le na. E piwa masani ai tātou, sa tanga lue fo I lalo se pule wha pena. Ioe, e wialai na iei mea na tutupu ai le vāma le pule sa onga lue I le nate. Ia ai, e leanga I le tau foi ona whai so se pule se mea wha penga. Pa wara le mea o le oi foi a kaika o le lui lo le pule. Ia, o mea wha pena. A le tūlanga le na. E te tau ao na iai ma a oina le tangata o se se tūlanga pule. Ia, ona whaai te I winga ia. Ia lea lau tau I tūlanga ia. Ia, pe o nau tau māua I tala mai lo tātou tunu. Ia, tūlanga e tātou te mawhauwhau a tili ai pia. Po o malu. Leanga e le te tau whaona whaapito le talanoa nga I fo sa ta ia na tātou whainga malo le temi o mamai. E tēnā ne whao mea ro tupu whainga malo le temi. E te tau whaona tātou wo I whaululunga o mutanga luenga ma la lātou whatau tainga o lātou whai mata whai oi. E pe fōringa mai la I le manatu I mea ua tutupu. E le o malu fo I le matanga luenga. Ia, e le vainga a le o lo taita. E tūlanga e se fo I le vainga I le ni taimi. Le angai e le tasi le lua se matanga luenga le malo o lo o ali mai ni tūlanga fa le tonu. A manatu fo I la I le tūlanga o le ofisa o whaamsinonga al tātua tunu. O le isiale mea pia na ilonga I le malu o le atunu I le teita inga atu ila epa malana HRPP. O le manatu atu ila epa e vai lua le ofisa o whaamsinonga. Ioe. E le se tala na whatu e zufuina. O loo iai whaamamonga o mena. Malona manatu o le awhaingo fie ai o nā mana ia le aia tangata lau tele, tangata to tele. Pe o le sila nā mau o loo ātangia mai ai le whina ngalo o le na te ia le whainga malo tuai e vai luai ia le official whaamsinonga. Ioe. O isi ana vaenga o loo sāta pena e whesilingia ai le tātou malo I le nei Afiafi. Le anga e pia ese lane tūlanga le ua vai atu, ma mātau atu. Ua o iai le whina ngalo fo I o le fuita mali. O loo se whaasole tūla whono I le no foa o le peristene o whaamsinonga o whanua ma suafa o le atunu. Ioe. E le I whatu fuaina e sue fuaina ma le tātou porkalami le sa Faiva le nā upu sa whaasole tūla whono. Wa e ui ai na toi filifilia mai tono al kapeneta. Ina ua le aloa ia e le pale mene o Samoa. Le unga o le whaamsinonga e soli tūla whono ai le tangata lea se nei wha soli tūla whono I le no fōa o blestene o le whaamsinonga o whanoma swafa. A inalapa nā tangia mai ai.
le malu o Samoa. I le manatu ma le loto o le sa ta ia le auta lo tātua tunu uina ona po. Eoi. O ia na leisi tu e whaalia mai eile le malu o lo tātua tunu. Ina ia sao ngō fie mea ua lewa o na tapena. Mea ua lewa o na pou mai. Awa lana susunga o lona ainga mana wo. Ioi. Tūlanga tonu ana. E le i malu olo ai le fōlanga lo tātua tunu. I le teita i ngā le ni tangata. Ai ese la le tūlanga le ua tātou mou tō whaafonga mau mātou whaalongolongo atua i le ua mingoi mai langa sunga sot kula whangora. Awa sia ua manatu vai whaale atoa. Ua te tau a ona toi la langa i lungar keisle. Te tau a i le whaamasino sili ma le sao whainga o li i matamai tai whaamasino o le matanga luenga o whaamasinonga maulunga le tātua tunu. Ona ti ngā e o lanto whinangalo. Leanga ola lato i unga e le iamana ia ina e tuila epa ma le pale mene e le nātai. Ngā ki ai whaala pisi ai whafola lato i unga sa tapena sa whauao whaupō e ilo ai le solito la fono a akila. Tu lou ale sua whapule. Ioi. Te tau ao na toi mawhau lo loto ma manatu lo loto iai. E le ofisa o whaamsinonga. Ai toi la langa ilu. Pa wala tūlanga iai. E te tau ona amata mea atu nisi. O aila nisi a ia. Ele e whaai te foi. I le pale whianga iai ma le whainga malo i le whionga le tamaitai pāre mia. Ma le ainga kapeneta. Ai isia ua vai. E te tau ana la langa. Toi e mai ilunga. Leanga ua kere lea mio ala kangaka. Ua le mingau. Wha maua lunga. I tui. I le whainga malo. Nota i loa ina lama. Winga wha maua lunga. Ina ua le au. I le teimi na whei loa iai. Le official ma le matanga luenga o whaamsinonga. Ma le te mai tai Minisita. O ina no ta mate ai. Ke le ele mea la kupu le official lea. Le ua monia. Ioi. No ta sa afia ia. Mau e pe ato o Tele nisi. E la tau te whawhatuina ni oa. Whaale mawhauwhau. Ina ia toi ta otoi. I lango tonu. Le fōlanga le ofisa o whaamsinonga o le atu. Awani toi vai ina whapea. A ia toi fōi le tūlanga mamalu. Male whaatamali. Na ta pena mai. E tua a ua whai ilangi la lato fōlanga. Ioi. Neanga e le ta pena ina i se anganga le lei. Mai le atua le nei mea ua iai. Na ta pena i le anganga whae mamango ma le whae maulunga. Na ta pena i le tūlanga e maua ai le paua ma le malosi e pule to tasi ai le atunu.
E mo ia se tasi o upu na amata atu nei te tono le poto whasalalau le nei. Se tasi o Auaunaga le ni litio. Wa lewa o na pou mai I le paua lea. Ina ia malosi, ma tūla I ua lunga mai ai le tangata e tō tasi. Lea. A tātou manatu fo I saunoanga I lātou ua pale mai le whainga malo. Oni tangata wha maoni ma ngā lulue le lei. A oi to tono le ofisa o le fono le atunu. O le maule na momoli mai le isia mātou talanoanga mo le susunga ia Laaulialemalietoa. Sa mawhana le mawhutanga. A oi lalo o le taitainga. A le Afioga le whanga Fetalaiga o tūlai mai. Se mai le Laaulialemalietoa. Ilo no foa ma le taitainga o le mauta ma le palemene o le atunu. O le maule na le ali. O se Auaunaga lue wha maoni le na mai tau. A oi ai le official fono. Feo iai. Li liu atoa. Ina ua usu ngafa ma malo si au mea Setu. Patu le mea le Faiga. Se mea te mana o ia sau I le mea lea. E moni ai le o upuna. Ai te tau ona o tātou Talanoa whapena. Ewe. I se whautana I le mea lawe. E le ai se loto wha mau lalo I ai le ni tangata. Le ai se loto wha mau lalo. Se wa ai le a I tui ma le whana mai pia. Na wai na ave le tangi. E su ai le lo I sili le malo. Upua toi ina malo matua. Ia se fai. Kako ai kuava kua. O le au te wha manatu o te pia nei nā upu. Whai mai fo isi upu. Whai ia lava le nā pia. Ioi. A o le sasa la e sasa ele tamai titi wha alonga tae. E lafo ia I le toi ina polo lo matua le upu lena. E le la I titi le leo o lana tangi. E tangi fau e. O le tūlanga le nā o le atatu whaalongo I eisi tangi fau e. Alanga sunga le whaamaula. A tawa ai atu nei le ata o le sao whainga. A le ainga whaamasino o le whaamasinonga whanua masuafa. Tawa ai atu nei le latu se mai o latu no fuanga whaamasino. I le aso na whaatauto whaamalosi ai. Anga kamba i anga whirwhiri. E manite on tatino. Le au mātu tua o le atunu ua vea ma ali ima ta mai tai whaamasino o le mauta whaamasinonga whanua masuafa. Te pa au ma ainga tula toa o le atunu. Ile mamalu o le latu sao whainga. Le au mātu tua. La wao sina. Ai o ngā ko kongo e ni ka mai kiki ngā pasi whaapolo la kapi I ale kofi. Tu lau ale suafa. Ai o ngā ko kongo mai ni ka wha mau lungo akila. Ni sa o ia upu. Talo whai ata inoi. O ia na a matai o na tino mai a manatu e le malu Samoa I le taita inga atu I la epa ma le pipi. Tu oiane ana ngā luenga le lisa whai. Le ua umano wha ila atu o walau tu wha whonganga.
o tātou Samoa po le ale le leo sa ka mesa Faiga ke pi o lo mo ka fai se mese. Disqualify a koa umai a ka me le sa fai. Ia. Se fai ala le. Fa mawalunga matulanga ua. Ave nei lo ia sili le whamsino. O puana a toi ina molo matua. Ia si kako ai kuava kua. Ale mea monia. Mo levo na lava na pia. Ua ta tau lava na toi la langa i lunga le keisle. Le angai e mata ngai i le saufa inga li imata mai tai whamsino nga whanoma suafa. Le aluato stangata anga sala. Tumu le anga sala. Soli le tula fono. Whaao o. Ma wha maringi toto. E uia ina le imaliu le tangata. A ua soli le tula fono le tua. O le wha maringi toto. Wha maunia le anga sala. O te tau na ave i se wha salanga manofa wha whare pui pui. Aia. Ka makua i whai ka wasoa i ngā le mea se na whai. Ona o le manatu. E sefe pear ka mane au wale whatinonga. Oni mea se alien mai. Le a tātou te mata atu ai. I nisi foi o suafa te tele o le atunu. Ai me se wha aurulunga o suafa o le tumalo. Na ule tā ua. Le i le vana tūlai mai. Se eile. I le suafa nga o le e maua tala i tangata o le ainga o lo inei. I le i mali lie o mai i le ainga. I le vana se e mea e ngofu mwhafau le mauka o lewa kausangao. Tūlai mamalu mai al si fale. Le mauta. Nga umanga whai o na mauka e aver le polo inga malo si le kua oi. Ka penga e se mai ngā langa o le fia whai a kula u. Lau whane mata anga ina. O i ai ali mai. Me se wa live on te pena mpopo. O i fo e wha maonia ia. Le ave e se ina wha malosi se tūlanga se ma le amio leanga. O se tasi fo e o tamali i longa i tutono le ofisa o whamsinonga. Ina ua wha aoso le li le sa minska. E ave i kua whaila. Whaila tōnu aia. E le i malua i nā le atunu. E le i malu olo ai le HRPP ma lato tai o tui lepa. A wale atunu o mana me sina ina i tūlanga ma malu pea. Eo. E to lusu fu mar 5 minuti tale valu. Ia. Vai atu fo il tatu taimi ia. To e 5 ma le fa tatu minuti o lo tutoi. Ia. Tatu peselea. Ia vai foi le ni taimi. Solo se fai snapamo ile oranga fa Samoa sasawa yes so ala e kai o kala o le ko vai o falanga inga o ka tana ina wa minge le kai o le o ku ma le ko ya ina ole o ma mi ki e u ki ai ki la mo pe le vai mai fingo ka se vai sa lo se su poi si e ina ai ole o ma ku ai fai la fala si ko ya ina le ma Kini fusu e ole pengi ole a ole a amasa sa o el kua fa sa o el kua ia a to ele fane i u o a ti fa fa mu manga la no mo a no ko ti fusi sa solo fa no a e fai ile ti tama le viva mama shake
lo wisu na ti ole nga popo mango o inga de aya lo popo fanga kae kanga ki amale la kapifai ile pulpopo ha Ongisio kapa anga kamale ka muy male o fai kalo le roko le anga na fua le kaula malama fakata Ai kala fa kupu fe laula wa pula fasia sia su bebes anga fai fa manga yo que le fai kio si au kaleni ko sa me la o ia to ele fane i pu o ati fa fa manga la no no tipo si sa solo fanoa ai fai ile tita male viva Manuia shake Samoa, tio, como huele, me fai uma fana loinga. Ole benginga le ula kifa, ole Samoa e loko le fau kele ke ulima e ke ulo faku si oka, kufinga I vale kulima. Tiko ya ina wale ma wofo e pei wa unfia ele ke vol, a me fo ila nga vale, fine mai fasu soso. Enga ole le wang e lava ma oso, ma me ke uma ole liso, a ole ai ma kau kala soho, fa si male fanga o sofa, sa mai kua ia. Ole ua toi lua suma tasi minute tāle valu. Ia, lau fita whaafonga Samoa. Ia, o si maia, ma ua I maia le whaafonga. Ole ua mai a mai le pisi fo o le tātou malo e pe ona fonga inatu. Le ua whatas mai le whianga le Minisita, sunga I Laaulialemalietoa. Ia, ole aliliwa tulo iai tātou whasala launga. Nga whaaloalo e whatalofa mwha whailoa I atuai I lau whianga le Minisita. Lau sunga Laaulialemalietoa malo le folau ta watai foi I le nei aso ia vai ato ole ele umalo pisi le nei aso ia le nganga fia no mau foi le nei feiloinga fa tai le tuo lo mau lunga pele o ino le masina lu soifua fa feilo in fatalo fatu le nganga fa lo talo fa malo lava le soifua Manuia I lau lenga soifuina lau fionga po I le sase lua wal tato po kalame man sunga ya tu le epa ia fa fonga tapua I po ia sio tato tunu le na fo tako le lolo lan o lo o to lala ma papa o ai ia ai mai se le tulanga mawalungo Samoa no tulanga fa lupe le nei vai ngolaso malu au final venga tofi le tua e tena me fo I paulo mangafa mainga o mai masan Samoa lo lala ma papa o I le langi a top o fe lava o mo mayeka to patalonga ia di ia le tua pa malu lua tu lava e te vala umai ia sa tau fa po inisio wasi singa pe le sto na ia le so vano ia sanga I fo ia siasi ia tulanga fo ia tina ia me se fo ia tulanga tau fa to anga malu le tunu ai fa tai wo mo ta to vano ta lo fa lava malo talo fai ia ele pa ufua ele lo wafu de lingi e lau whianga le Minisita ona ua ave pere le wha mua ele soifua tautua I lau whianga a wā no tātua tunu mo le tua le ngang whaftai ia whaftai fo I le atua ia le nā ua whaolatia ma leo ina lo soifua a whiangai e ima le whataunu ina o tiute ia pi foi ma va alua I lo finangalo whaftai le atua ona o le ni lao ia ma whaftai atua I le whianga foi le whatonu ia tu le epa ma lo foi au ona whatau waa ia ina ua tō mai pēa so ma vanoa ia e tātou te wheiloa ia I le ni yaso mo le tuailanga ngā whaftai vi ia le tua ia o le pē mata watuna I se taamilisanga asiasi fo ia laua whionga I nisi fo I o whaifa toanga lo tātou no ia amata ia I le nā tātou wheilo inga ia se whaisa saunuanga po anga I luma ia le tonga o le manioka ia ai tainane fo o nisi o ia mananga whaaloalo lo whionga la ia o la matanga o le masinal ni ia ua tau whaifo le tele o le pisi ia malevevesi fo I tau lumanga lava o le whaatulangano ngā luenga le amatanga o le nitau sanga
me te fo tau fa uma na twin o tato fono le parlemene ia ma le mau fo tu la fono desa fa to matu ia wa fa tu la ngai lo le na lu na fa tino ne te usanga o stona ia o le so asiasi na wa le mo fa ina sao se asi singa I te me le vai aso o no le telefontanga ma mtaupu o le au fai fatoanga ma lava o lo tusi atu le ofisa ia ma tō lau ina atu mana onga matina e ma mea ma lava ia o ina le mafua anga o le asisinga na matou a mata I le vai aso ma le vai aso ionu tu atu sa matou ta milo I le atu sa fata ia sa matou I lo fioam sa matou ina mo mua lava I malolo le mea lo fai e fatoanga mo Samoa free range for that tatou e foi nai tamari o le tunu tiro for tu lang o falau Tele ina o tatou lava mo Samoa mo fo e Talanoa mari ia fai tu lang o pa ai li o fa le matau pule ina I tupu Tele per tatou patina ene o le mo tatou matou foi e sel mo palangi sel mo Samoa ia mo e na matou asia le si foi ia tina Tele na ina I luma I malolo le e matou fatiftifa tu lo ina I loto fanga sa fata o ina lo iai le fato anga tila piete le ana I le lata le vai le sunga wale to fai a lau mari ia na o presidente o le au fai tila pia o mai Samoa mari o lo matou vola matou titiro e isa o amataina sian tau whainga lua fe suono ina o fato au tule mai le Minisita te mira te I whama vai ma rera fato toe anga I toe ansiasi ia mai eu foi le tulanga lava ono le nau na I tangata le tulanga ina ia whatulanga le me masari na iai fato se mai lo I sanap ia e sa matou whelo iai ma le 2 au whai fato anga o masanap o la tau lai no tu sa o e lo ofisa watu tusi ia mana bia so soni tong lato asosi o le fatu ia no fatu le wole le tau no lato te va ai pe ni meane wana upu fo matala malau pepo ia to te mai mo to tau no lato vai mari ina la o le fufang o so soni o tanga le no le la sa wa le vai e malo tu ia o tu langa lava le tala fe nga ine me o le fesila fai ma fe va ai ma va ai wa sa ua na le mer vai mari o ne ye le temi vo le na no atu la watu so soni e watu mamango me la lo miu le to o me ia ese upu fa tala mai ese upu e tau nu ia mai I lo nganga fa stai o te lo ia ese le tamau ainga e mai sa le pitonu ula ia na famawina ila ia le tele o la to tar sanga na vat io tato me masari lava o faila o sapeli io tu langa o piki o suo o tolopa ia o toti lima o se vai o fangavao o pa li o ile manga I o so fa ia pua ma povi o pa povi fao sa mala ia o nei meu o tu langa lava pito siria na mana o mia le o fai fa to ma temi I le tau ai ngol tatou fa mo moi mari ia matou pasanga melo I nganga I folebao ia matou tau nu mai sa vaia matou mai ia le sa ia na fa o mai na vai aso na tona e tu nei o le sola sa matou asia I fole lau niu o lo I foi nisi o papua Tele a o man pausia I foi e fole tua o mal papua foi le tatou company tau po Tele vole ki tau ia ia e fa mo foi la vai so fo te o ina ia ono tasi nei ati na e wa commercialize ona le ma fai ona fa tu muina le tina enga lava o po al tu langa lau Tele ono atu Tele ina permana o size 2 e me se foi po la po mo fa le lave mari ia le tina ai atua oi e fionga ia mo ngutangata cho achi le si foi ia lo le ia e fai foi la na po ata lo mana mo ia sa mato wasi si o lela ia fia le fai fatoanga le la lo o le por kalame foi le afia ile por kalame le asaina ile toe fa atina ina la tu langa o meta u lafu mo sa mo ia e fa ia inei
tungwa nei ia ma le tolu i se la Fai'olela e pai le tai le toe fa'atulagana o le poloketi lea ia e te lua walau mai la sa mato iuta i nei le mangiangi sa mato iuta le lava i mangiangi o iuta i ngā mele le whalo le whee ia o le po'i se tasi fo'i o tamari i fo'i le tunu ia o loo te le lana wha'atoanga wha'i Ioe, nai se tangata fo wa leva na tautua i e to fafe ari Paulo soli. Ya, male tulanga tina e foi papua tende ya. Ia sa mato sia na nei lena tope mai loma ngai ma tomo tato po kalame. Io isi fai fatoanga, ia fatoa mo leva no i le vai so fo, ai pe no fai atu waso umala vol vai aso. E a ngā ia tuai lau fai whaatoanga i mea mana o mia i mea lela to te whina ngalo e mana o mia mo ati nai. I al tūlanga lawa i o mtanga alwenga ia e te tauna wa ai mua ma tiritiro ma wa ai po tala whengai. I au na whaso solola i o tūlanga e wae i o mtanga alwenga le tino tupu. I e ave ai le so swani. I whatau wina lau menei e le vese tupe ai whatau umalawa mtanga alwenga i a mea lo mana o ia mola au fai whaatoanga. Ya, vai so fo, ela tá pena i fo ia ngai fo na te fale i vai meio pu pa anto a mo saina. Paso solo tuai. Eu tau manga ma so. Malo folau fa tai lo fianga tu sai fo i male. Tali mala malama fo i tu sai o ngā ruenga fitao lo fianga iai. Ia le mana tu la ta o to ia va ngale tono mo se te mi tatu to li liu mo iai. E tu sai o tau mwhainga ala o whionga le Minisita mo le matanga ruenga. Ia e nei, wa enga e fia maua tuai se whina ngalo fo e ala o whionga le Minisita, no whionga le te whono fo e o le tātou ainga. E pe o tūlanga lo a ninga pe i lungo le ea ma whaasala launga foi. Na maa ua ai le whaatanuanga ane whionga le whaipule o whaleata tolu, ma stasi fo e ala leo. O lo mai elo na fina ngalo e atangia mai ia o lo o i elo na manatu le na mai la vai le amatanga mo le tātou project fo leo le miliona tā la whasa fua i tu malo. E pe o le si vaenga no tāo fia i lo na fina ngalo. O le tūlanga fo i le te tau na wha maumawina tupe to tongi e nisi o le komiti leo le a filfilia i lo na i tu malo. Malana saunuanga sa wha leo mai i le whatanoanga fo i ma stasi fo i o ala leo. E whapea e se le finangalo leo le whainga malo o lo iai e le te tau na iai se isi tangata e ta ia le komiti a le tumalo o le whaipule la mai te tau na se e iai. E se amai se finangalo la o whionga i le Minisita po o whea o whai ei le tūlanga lea po tā maua le tātou manatu le nā. Ia wai le na o tauna na whaatinoa ma amataina. O le lango ia a mātou le matua mawha ma mausali lo mātou lango le tōwhale na i le kakau se whaipule o kike o kaika ia le mea. E se whai e le saunuanga lau whiong. Ma le ngang whale. O le poloketi la vai o le miliona tala. O leo wa se wa toi titi a ofi fafo maleava. Mali. Wa matua mai ana ta pena i ona tūlanga uma. Ana whapele ai le mau whamsinonga i na whea ngai mata tau i le tausanga lea. E tō ale miliona tausanga nei. E tō ale miliona whapele ua ali papo le miliona tausanga lea. Ai whawela, ve pasiane talo le tupe. Ua lei se taime whaatinoi. Lea nā lai nona toi waifu fuagalvanga whaupal. Ua lava le dua se laua. E tō i whafu. Ina i whaatulangai le amatanga po le establishment. Ma le structure o le whaatulangai. Mani. Mantua fo i le i whaapea na whaatumtumu lima le tāpenanga o mawhauwhaunga ma le tō whāle sa ili le tātou economics team. O le āpolo keti sili ona mana o mia Samoa i taimine. O le ale me pito sili na mana o mia le taimine e se i tātou mal whainga malo leo wauma. Ya whapea fo i tātou atu whai sui ei le whae ma le landscaping o Samoa. O le proketi la le? Mani.
na matou mautinoa ma tatou iloa lelei soefoina ma tuileepa o le mea pito i sili na manaʻomia le atunuu le taimi ne o ati naʻe o aiga tamā inā fanau aiga e household social development o le mea muamua lava lenā o le ala le aua le felimena o le tuusaʻo a le tupe i lima o alii ma faipule ma tulaga i le atigaega o le tumālo o le mea pito i sili na televaku tuumai e lai luma le vāvā mamao le tagata e maua mea ma le tagata le matualeia ma se mea ua le lautu fa'apesega mai nei fa'ataitaiga o aʻi e leʻi ai se mea na tupu muamua fa'apea o le mai o le miliona e fa'atulaga i o'unuu nei e fā e 2.5 su'afe le latou tupe fa'agaga e fai ai atinaʻe le nuu i tausaga upu pitonuu 2.5 su'uma pitonuu nei e fā o le talitonuga lenā so'efoina ma tulepa o le talitonuga lenā o le a atinaʻe ai tulaga i mea uma lava e lē gata i atigaega mo le soifua laulelei o fa'ato'aga faigā faiva lafumanu tulaga tausoifua malōlōina po o le sisiomaga o ia fa'atulaga ai le tulaga o le atinaʻina o le nu'u ma le fio'aga e le'i fa'apea la na ela le va'ai pe e sesē le filifiliga na fai lea ua matou teletonu e taunu'u le ta'u ma e leai ama se fa'alufasasi o le saunaga ia leale le pule o lana lea mafi o le latou foi le finagano e na tete'e mai ala matanga ma lo foi taimi uma tule mai e leai se me fa'apea tupu e lē tupu se miliona ma e leai se tupe le malo fa'atino ia mea soefoina ma tuilepa na matou atu loi totonu tāofi uma isi tupe na alu le aoga isi mea lē tāua ae fa'avagavaga le seleni lea ia mai sa'o i 5 o tagata e atinaʻe ai tagata lava le tau fa'asolomuli leʻititi le fauga o le mālō ua lava lafa le tetele ua lava aua le laupapa ua lava isi mea it's now about time o le tatou tilotilo i le si'osi'omaga o tagata atinaʻeina o tagata ae aua nei toe fai lenei mea o faiga aua le faulei fautaeao fautalaki taeao uma le tausaga atoa toe leaga toe fau o isi auala ina fai taʻitolu taʻifau uma na fai a ua uma na alue le fia se lau afe a o ila ia uma toa fa'atula'i lava ina i atinaʻe muamua pei lava o le tatou manu lauti o lou aiga o lou nu'u o lou atunuu o le tatou atunuu atoa o le tatou matafai o i tau'aga lea ia ma le tala lana na pei e fa'atauemu na faifai e lei se mea le tupu ia le la ua uma nei na fa'asolo o lea ua uma na le stala o lea ua fa'atulaga me faga'i ai official ta'ilua se lau afe o lea ua pasi le palemene vai aso fou fa'asalalau mavanoa e tolu ia totonu o i tumālo taitasi fa'atulaga uma le structure ia na amata lole o au ia mala'u atinaʻe amata le asogafua le mea e fa'atula'i ia le matou ofisa fou o te alu nei sava'i le afiafi taeao e fa'apipi'i uma le nu'u po ai tama fanau o lo'u nu'u e fia apalai avanoa ia e tolu o le executive officer o le project manager ia ma le clerk office clerk ia silasila la le mea la'atupu nei afa'apea e 5 sutasi tumālo ae tolu tagata faigaluega mai totonu o le tumālo le atasi ia na fikai fo le pe tofia tagata faigaluega le lava afe 5 sela i le fa'atulagana ioe i le fa'atulagana lenā e a'afia ai la ma tagata ia lea e auai le sefulu fā fo'i lei totonu le komiti ia ua e silasila nei le maiga nae fo'i faitio mai fa'apea mai sa le tau ona fa'aogāina ia tupe e totogia le komiti aua e silafia le tulaga o le komiti lea o le komiti lea soefoina ma tuile'epa o le komiti fa'afoe le latou te ilo iloa uma poloketi i totonu o le atunuu ma totonu i tumālo e tatauga lana maua alauni o to'ina pei fo'i o alauni e fai board members a le mālo e lē e fa'apea e au tauola au le fagota e lē fa'apea totogi board a le mālo e lē totogia board ia o mo board council a village council le fa'atatou taunu'u lava e fa'afaigaluega tagata o le itumālo mo board a le itumālo
Agora vai ter inga le no fai atu e se furu fata ngata fa tele la ia le lima sutasi tu malo ia fetu se lau sofa leu fa inga o tangata whainga luanga fau leu tatu Talanoa se furu fa komiti ia fa popo le tolu o tangata fau tu se furu fitu ia fa tele la ia le lima sutasi tu malo ia se sisila la ia o le tele le na tangata whainga luanga tangata whainga luanga nei la sale maua ni ngā luenga i tonu nuu mai tu malo o lewa maua i le tūlanga o le whātūlangana o le poloketi fau nei o le saunoanga la whape mai mautu pe ia o se saunoanga tu la fo i tele moi io tu se tau mai ia na tele mana ia le tele o tangata nei o le afa ngā ina le malo e apai e whai ele atina ele ina ia taunu ia o lona lava le nā fina ngalo ia o sawe la male taulumanga le na o sawe whape mai e le mawhai ona taitai sesi tangata e tawan taitai whai pule o le saunoanga na taitai whai pule sue foina o se fina ngalo na e le tofa a le Afioga i le Minisita ia le matanga luenga o tinam tamaita ono le manatu fo le a whapelo o tofi whai pule ia ona nga ilo le o ia tonu e tau mata iuru le tau ona sutulanga tau o tele a te wa introduce a tu poloketi le tunu sole ai langa mai lo male o i le te elo ile mātou lava ai maliki kilo whaal mawhauwhau. E le mawhai ona tai se whai pule i se komiti mo se Manuia se tu malo ala tumu te te. E le Manuia prokiti. Tanga whai pawan mele la ngai mele whaleanga. E le ini mele leo lo winga tu lau lava fo whatai te inga la a whapela li tu malo whaleata. E le sana palota. Ya a le te e whai pule i poloketi o lona winga e le te tauna a fier fai pure poloketi o la ia i sui o le fas le te tonu tulo lava ina ua le ai se sui e fa alu le palota mo le fas ono le tulanga pe me me le nu le faina saini pe palota le sui le fas na tu o la tauna te tauna o mai e o mai e fai poloketi mo awa le mawhai ona talia tangata e sa te e male fia bloketi. E le ai se bloketi e umal Manuia. Ia le mafuanga lana lewa e taimi nei. Ono au leo te tongo le komiti. Na o tau tala i lawa le komiti. A whai tau te mana na o le successful o bloketi nei. E tau na mai tangata la tau te loto e whai le mea lea. O se upura sa ulto i ngā whai pule le sa uno mai nei e te. Ia lala le mea ina fa mea o fa fainga lu nga tangata mo te fa mai o ia te phone ia luna sa o lema o lo winga na tino ia e sa o leo ia ia ko e se mea na mana o ifi te phone ono le e sa fa le amal bloke mariero ia le turi mata nga wa mau a fa pe o me sa o ia a mai pe la tangata o fast mata ngata ri chapipi ia pe tu langa foi le o le tūlanga whape sufa sui, ia, ma e to valu ale fast, ai ono le tapipi. Ina e whapale ni numela. Ka whape le tūlanga, ma al te fono lawai. E tau an te fono le sui al fast. Lengo ma toina o matangata nei e le Manuia marwhainga pālota. E tau ave ma alanga le tuni. O le lato pepere na whawhanga. mo Ona tu pepe foi le na whanau mai tu lou lava ele manava to ala pa autama. O le vanga wha uwhai. O i. Na tangata foi le aia la tau te mai alo. Lofa moni le pepe. E tau si le pepe ina ia matua maola mafua mai. Mani. Ia ai tau lau na tu alalo ma le wha manatu foi i saunoanga al sui fai pule. Ia o lona ana na fina ngalo. Al wha tulangana ia ma le wha moe o le poloketi ma le taunu unga o le mele wa iei, wa se. Mano. E pēno whai atu o le baiaso lea a mataina whau lo ofisa lo tu malo, pasala lau o tangata whainga luenga e mai e le so tusu wanu le masina nei, whai interviews mo tangata e tau o vele ofisa, e mwha solo pe poloketi e tau no.
Mali. Malo whaaftai, manino malama lelei, le whaafonga anga le atinu e tenane fo o le whionga le whaatonu, ia masau whaalongo atu e tusai o le saunuanga mātango fia I le vaenga. Ia, ma ua matafi atu ai foi se loto whaafuafuana ti e foi manatu. Ina ua whaalongo I upua a le li te lea vane le whaafonga mai la o whionga le Minisita. O le si matanga luenga lea se fesilia tupea malanganga whaaloaloa la o whionga le Minisita. Leanga pise I le o ilonga ana manino atu ai po feo tu ai. Le ofisa le o le pule o le ofisa o so to sile o tatu tonu. O iai ani li poti o tau maua o tūlanga le lei ea le ta oto mai ale ale so ko sile o kako aku ngi vai ka. Mananga whaaloalo. Ia pastai o lo fa solo atu ia tulang oli poti fa tausanga masani. O tausanga len te nei loafe luasfu lusutasi ia mali poti fa tausanga mtanga luengo le malo ia fa la tonga tumote le malo luafe lusutasi ma luafe lusutasi luafe lusulua. Lewa mata nei na fa solo ia taulu manga o fontanga I komiti fa parliament ilo mai li poti na mai le se li poti e o le parliament e rei ave si sira e cabinet ia ma va ai o kita le nanga te tauna iai le tu lau I totono le talo le tupere e matua manino le iai o uma ona su etusi a lem tanga luenga e misi foi fala ko tonga tumo o tele malo ia mai la utari atu o lo wa se ma dia peta o mango tulanga masani ia pe no pai atu o tusi umale alu temini o taulu manga umalava sanga sese e fainga malo twat le ia le lusu tasi lusu lua o le la fatwa matata to le tau sanga le nei fa solo ai le tulanga masani lusu lua na lusu tolu fa solo I to mango li poti ma me uma ai la mau mala titilo o lo fa tino la ngaluenga le pulem so tu sili o ai se tasi foi le o mata fa yo I tupito ta fa yo I tu o so ngo tato tus Ole e uia e no lo ta oto le tu la fono le ipasia e winga I la fonga fai au. Ai tua mai la o le vaenga le nau o tau tango fia ma tau au ina I tono le mauta. O le pi maua tu nei tu singa fo e nisi o lo ilunga o le apio fōringa. I wha pena I se vaenga wha le aloa ia sa wha tino e le CEO taluai o le official tupe. I wha pena na o latu tango fia ai te unga tupe a whaife au ia sa te ile au ino a latu la fonga. Si I whai ase sau nuanga mana malama mleanga whaanoa la au li tūlanga lea. Pe o ta oto I lango tonu ia le vaenga pe o nao ni tala lea le matang. Mleanga whaanoa. ia o e mana tua foi so foi na le faingo fiel temi ina o sawel tu la fono o pas a le lava e te ingia fina ngalo fa se ngainga ia le faingo fiel na ia fa se ngainga na toso fa ta lava pe ta fa ia mata o pasi tu la fono a ia foi la isfa se ngainga fa adia le lato ia tau ina o lato te tonu lato ia tau fa tanga tsoi e tauna lo itu la fono tam sino ya a tu la fono fa fau ele to fa fau matu el official duty el official la fono e ia la mano si angale e ma fai lo na ola to e o sa o la penka kam tu la fono ia to e fau muli tu la va ina o vai e ia ni so fa fe ngai le usta ia tu la fono Ena a parola el malo si angana e reisa ua ia tele e anga e tuantanga luenga o ila upenka account a mai lau tupe vafo mai o te whamaonia tūlanga le nā I le tūlafono to swingana o na paule o le awala la tū te mawai tupe whaiwhiau o le o sao ai penka account ia o se tūlanga le nā e te tauna to e whiwhuri sai fo ia I le mea ngatai
le ia te tau le tangala ia mal me na taila ia te tau le fa se ngi te ulang ai pe ulang na mau le taimi foi au matoi tono le parliament ia se taimi foi na sa no mal malama le le fionga i Minisita fionga foi sui parliament fa mal malama tulanga ia ai o te mori ma watu wi o tulanga na le sa patino Tui. Ja, kom. Paftai na fionga le Minisita. Ua e ta ua le pepe tausi. Ia o le ala te tau una wha malama tatou atu nu ula au ni wha munmore. Pei o le pepe na tausi ai lātou le whainga malo ua umatu o le tourism. E tam whai e upgrade ia mo meo le landscaping o hotels. Ia i tatou wale le tele o whale tele. A tūra i mairi tatou wanga. E se fo ilan pe o rea ngai tatou leo e ta ua le social development. Faina e fama mo le mara ma angor tatou atu nu le ese senga o pepe ia lua fa mo le na auli. Ina ia mafai o na mara malama tupulanga Faiga ia mar tupulanga matutua o lo i. Ma na ia leo fa no atu atau fa ifo tatou le fau o fale tele ma va le ferelei ma tuna pena a le wanga i tonu e mfaina to ia nga ia le mo le mara malama tupulanga tala fa mo le na. ia fa Setu le epa o le mau fa vai o tatou a inga fa tu le tusa mo kasi o le ati na e tau tatou to a mata men tatou soifua mai ai Manai tai ati na engo a inga o nuu Afioga tu malo fa solo mai lungo le malo e kalisia le malo o ila e momo o tangata tau an tatou momo tangata ma fatu le nan tatou na wai wai si lu si fo i o tatou ivi tu o tama ingo fatu anga tenga Faiva Mo. mai lava te siva no sfuru fa solo mai e te mo tatou este tausi fatu anga la povi la fumanu you name it was all there. Ma fitu sfuru wal super senior tama ingo fatu peino tama ingo Samoa. Lona matanga te siva no lua o fatu anga Faiga Faiva. E ia se sime. Mari. Tatou lave velo i fa mai. Tatou lave vea i tūlanga o fa. Tatou lave vea lo isi mea o fa vai vai na ile toi o ngā lua le vau. Ngau malu eske. Tia ilo ina malu mea. mani. A mai malo le mau fanua o tatou leto e popole i ko ngā koko te tele na ia le malo. Tatou leto e popole i to ngā niu ma mea uma. Sa ta avili e foreign exchange sa avel tatou. Ja. Fia se furu pusa talo le vaa. Fia se furu pusa fai. Fia se furu popo au popo. Fia se furu koko na o i don tona manu siaman. Mo. Ia. Ua misi e lola le mene na. Aoina, sa whainga luenga uma ia tangata ma mawaile o le tanga. Ele ngata lai na mawale tau mafa moa so uma. Ai mawale tau mawa inga tupe mawa fua whaile lea. Ana whapela e le tia ia le malo le agriculture sector. Ja. E wana tupu lo mena tuulo. A mai umalofa nua le estate tausi, a mai Samoa landman e mena i. A ua leto e a ngai e toe ngau le vau le mesa ie. Wa mai afa mai tato fa vai vai atu ai lava. O le pai tato tu se pala ia tu le fa ile na la tu New Zealand, o talo le na la tu New Zealand. O me pa pena. Au tato wa ngai la isi tato pepe ia na tas. Sa wa lo to tonu ia va fa nga va lele. Sa wa to tonu fa nga hotel. Ja. Sa wa manisi ati na e o fale ma me umma mo ati na o pisinisi mala manuia. Ia le la tato wa ine le temini. Wa tu umma mena ona o lea, wa tatou wa fia lo i wha mai, e a fia o malala langi atoa. Mo. Lea i tūli si o mai le tue wherelei ni wā lele. Ai pa uma le atunu, wa tatou le nga whatau di mai ne tatou lava tau mawhtanga ma le atinga inga temine. Mo. E le nau tatou wa le temine, e nau na si i al tau o le freight o wa aia la o mai kusa moa aia, ai le atunu walu dunga mal tau o soifua. Yo, melana le to tau foi atune. Yo tai miliona talada. E ave e toi ati na e lima o tangata Faiva to anga le au Faiva ma le au Faiva fumani. First day. Malo. Ma lo uma. Wa foi na ta avili.
Kaya tato calculation masani mo ila. Ia e fai fa'ato'aga le 5 selau tālā mai fua ona fa'aleeleaga i vai so uma. Fa'afena u'u le mena o le taulamua o le malo e fa'atau mai o loa lau fai fa'ato'aga ma la'u atu nai a'o tau. A le tau te taupule le teimi nei. I le tatu export authority le tau fa'atulaga atu nei. Mani. La'i le malo e fai maketi mo o loa lau fai fa'ato'aga. Ia ua le mena e mafua na vave tele le musu. O le fai fa'ato'aga. O le uma na fai fa'ato'aga na sau le nofonofo le maketi. Ia. Mo. Fa'aputu se tautalo lua se fulu se fa'aputuga ta. Pe se fulu tala fo'i. A le tāupu le temi nei. Palasi atu palasi mai. Sa ili maketi e la'u atu le tātou talo. E len fai tātou sapalai Amerika ako. Pe a tātou wō le ngangana tu sa o temi nei. Mani. Ia na ta fili sa uno ai talo fiti. Talo tonga. Talo ni we. Ele o lava tātou mele avatu. Ala o fai fa'ato'aga la le focus ana ele matau. O latou nei pito sili ona mana'omia le fesoasoani. O tangata fai fa'ato'aga ma le au failafuaga ma le mea lava lea tatou tenanau ai. It's a substitution. O le fesuia'iga o mea nei tatou te fa'ataua mai nai e vai nei fitu sefulu container moa le masina. Fitu sefulu container moa le valu sefulu container moa i le masina le fa'atau mai Amerika. A le lava tātou tena nofo, ma le mea mawhaina whawhanga moa, whawhanga poa, whawhanga po, whanga mama. E tau mawhaina atunu. Ia lava matutoe talo, lava matutoe ufi, lava matutoe whai, manioka, popo, talo, mea SS. Ina ia aua nei whapea, wa sioki tau mafu, ai maua ma le tamau ai ngole tunu. Ai peo le nganga le nā, ma le fatu atoa le nā, o le wha moe moe le toe fo. Lengo sa moe au fia umale mea lea. O leo fai turisi. Ele iei umatangata i matawhanga. Ele umatangata i Peach Valley. Ele iei umatangata i Whateri Malo. Ua na o se vaema. O lea tinga e no whatoanga mwhai ngā Faiva. O lea tu nuu a toa. E matua lea ima se whai longa pesiro lea tu nuu a toa e a fia le mele. I o lea lalena. Ua manatuai. E tau te toe fo ia. We're back to basic now. Tato toe fo ia le men tato masani e. Ia malesi taimiri nei. Ua matua mana o mia mai lava le fonga tau mafa. Pa ia malu sa molo. Lalam papa o ia tunu mamau. O felta fore lalo lang. Pa maunia la utala le mele o le tulanga o le koko malu. Le wal wat. Ma ua matua se lau maila le itu. Lal mena taimiri nei. Ia ma le foresanga na tate toi fo ila. I tulanga. Pato angam whainga Faiva mo le tina ingo le tunu. Ia, whaftai la auli lo manino malama le vaenga lea. Se ofisili atua wha mole la auli. O lo o whaawau pēr whawhita auli lungo o li imtamai tai pule sili o mtanga duenga le malo i le vaenga o CEO. Whatoa umatu fo ina te ia le pule sili po whatung sili o aonga. A le whiwaria i mai le CEO le tourism. Fōringa mai e le o whaititia le tūlanga. A pe o le lapa e whau tu atu le atu i lau tau sila i tangatai. Nā sau whamtalanga i le CEO fōna tourism ma le mta upule o lo ali le mai whamun mole. Ia, ko te tai tonu se teimi sa no tau susuru la na mta whai la na CEO lea. Ai o te whamau ni o lai whai susu e na teimi nei ono niso tūlanga. Susu engo me fale tonu tanga luenga da le loto teresa tala langa lewa I lumba le susu enga. Ia. Pa pena fo I lantu langa na o to sifia ua fa malolo le CEO o le education. Ia ono tu langa fo ina batuai le sa no ngal mai tek parmia ia ai se foi o la toma natu matete. Ai ele o fa unga kapeneta le u fa tau el temi nei. E ma le popo inga masania na le fai temi nei kaurunga mtanga le. Ia tato ula fai el fa moi moi o le utau nu iai. O tūl malo fau o tato fai ngā malo. Mana o mia ngā lua fa tasi mal malo tūre mai mo le aso. Kamen of the day. Ine fa tau ui mati nai lumba le tunu ele to isa va no fi fuli tua inga. Ia mamata matenga. Ai per tūlanga na lea wa manatua I se taimi fo isa no. O le fionga
Minsa ia le mtanga le ya ai me se foi foi le fa mon mo le tanga luenga o tulisi le yonga to susul Right. Ya, o se afsin muli na uni fa mule le vesi le na vesi atu ai neta to malo pasi serva le na watu ai fa mai le wa matar fia faia tuis fulfitu o to negative uma to sufitu o fela o yei o anga yei le tu singa lima len fai matua ia ai fai nga malo ia Ia. O le ua mo tu sia fa fo se mai tatou whatainga o lo te whai me pia. ia la uli pena e maua mai la ofisili fa mon mori ia se te fa sa wal fili tui o la ofisili mon mori na o le mea le na vevesi ai nei le fai nga malo i tanta fo ia na watu vale le ma watu siama no o ai foi numero e tor suma tasi malu e ilunga mfaitionga tusi atu le lima ina tusi atu le lima tusi mai le lima o le na wa matara fia le ai ma se a o mai o le a se langa na o fionga le minista le va ia ele na tia nana to si sira mai ale mena to Ia. Mo. ia o la ua ma o faiva o mate matenga le mele na fai Ia mo. Whatai. ale me sa ole na Ia. ua ia te au ia o le mautonu fo ia uia Talo whai. Ia. ia ua le mena la foi na mau mai le au malanga le no mai fitu sufa ia na se tūlanga foi le whapea e moni e fitu sufa ai la vea se tolsu e tawan la vea uma ia le mai tawatu e lima i tūlana no nofo e tono le whaatasi was all in the same plane ai umane e na tolsu tasila Ia. ia le ua maui uma i lalo ua lei uma to fituale te toi ia olona winga sa ia lava le matenga i masa salonga i tūlanga o test ia pe sa whalei whaatino ma me whapena na paua le la sanga le ua laa i luma le tapenanga le tato malo ua afia le stress o ina le na mafua i lona lia e malimena ua taulona i eise si tutino le malo a uma na fai test la soifu malo loina na mai le ave test le stress e wha mauni ai le sa o tato test me ia sa tau fai ave New Zealand na ua fai uma le stress i teminek Perfect. e tau kia ila le mea nei o le tato tau mate ma le tau fatulanga Malo. Ia. O le ua toi li mai le tatou whailo inga le nei aso o na o le tatou teimi foi lau fionga le minista. E tau whae te ani fesili o no tūlanga o le ta o toi whaamsinonga. Ai o naoni nai toia o lunga o le au tafa foi le tau whaoli o le tuese koe kikia out le out kele i le vai o le kamalakapi. O le ase fina ngano le malo i a fe pulea i akila. O le a sanga tutu maua i a whapea lona wha maua lunga. I le vano no fuai ma le fionga le pare mia ma o tau le kapenet. Se mai se saunuanga lau fionga la Auaunaga. ia tala mal whaaloalo no tulanga tofi o leo umana i ngina i luno tulafono na whainei. Ia nei tulafono. O lo ofisiringia uma temine. Ia. O tulafono nei e tolu, leo o tausi sira mai ua wha atu le komisi wha pitoa le parime. E tau wha tontonu e tau wha sa tulafono anei na pisai. Tulafono nei na fio sei le fio ma sa vapito. Tulafono nei top. Tulafono fa vai, tulafono nei top. Ile vola sa tau apa tu la tau fa sa. Ia se tem foi sa no le fio le Minisita fa msino. Ilona fina ngalo mal fa dio le tau. E na leina tusi o ile. Ile ofisa fa msino mal presidente. Fu se tapu. O lea ua fai le su ngal pale mene ne fausia tulafono. E tao fia ai le tūlanga. O le whaawa wino ngā luenga o le whamsinong. Se mai e wha mai no le mele tupu o tolu to i ngā version ese o le tūlafon. Ia whese mea lo le la
Wa manatu ai ina ia faia se ia ingalele ina ia ta oto le ngaton. Al sunga la vai le di president. Ia o te taofi e te tau na isi sira mau. I tūlanga o lo fai temini nei. Ono lea I lungo le tulafono ua vai le tulafono. Pa u whaatino le tulafono. A o lea fo I tau ilo le tulafono. I tau whasa sa. Ia ele lava le tau mawhai pe tau sirfi le mu ma le vana no. E te tau mai le mo le ala le tatum tau. Ele o nisi le Talanoa atu. O le atu no. Ia pe mai tau atu. Ele fia Talanoa le Minisita. Ia a le fato a vai atu le tusi le na mai vai aso le. Ia le o tafar fina ngana. Ia e tau fia umanga luenga al famsino. Se ia mai aso su ngal parlemene o le o fatino. Malo. Ta ua le vaenga e pe ona e sau noa iai. Ia, e pe a ona amatu se vai vainga. Ia, ua na on nai pito ana e ono momoli atua se manatu foi o inei. Le anga o le nai whaetete foi. Ia o le nā wei lima o komiti nā o susuina. Ia e, o le ata otoia e tutongo malama. Ia o na manino ale o le mata o le vai tusai foi. O lo tau pare whianga iai. Ia mai e foi ta mali o lo avea ma au auna alo tātua tunu e alai matanga luenga de malo. O nai toi fesili ai lau o fionga de Minisita. Tātua toi foi ia I tūlanga foi e peona e ngā pāti aima e lai loa e tau toi la langa I lunga ia le tamau a inga o lo tātua tunu e ala I lona ele ele. Maona lau whanua. Se mai a se saunuanga le lau fionga le Minisita. O le a se va ainga o iai I le ati nae o le ngā te whale I le newaitau. Ia, o lo fa solo pea por kalame whatatia alwa ruma mao le malo I le tūlanga lea o le tāpenanga o le whaatuma o tina. O le ofisa whenga Faiva. Ma e paulo le awala e matala ai puna vai. E leto e tautau mia whenga Faiva I lalo I whaatoanga. E tū matila lava I lalo whaatoanga. Whaatoanga na mai rolo lau whaila fumanu o Auaunaga ma Auaunaga ma Whamata ma crops I lalo whaatoanga. E tū matila le mtanga luenga whenga Faiva. O ina la fai rona fa nga yo tu langa fa nga fai vai le mai na la company Tele ia wa 40 mai o le tau nu mai tono le tunu al fa la Tele ina la to service e ma fai ai ona fa tu langa lo fa nga ngo ino company ale we nei Samoa lua company le we nei ia na mai temi no ye mo mo lua fe suono no wa we saina mai company le huan nan ye mar company mai Taiwan o le deep sea le ma te whenga luenga teimi nei o le whanau nau teimi o wa whangota la papo e nei e o atu I whafo atu le sone sa o loto Samoa e whangota mai e isi o ngā sami atunu ma lau mai mo tatou I tū langa whaavao malo o ati na elai e le ni tatou ia o le tamau a inga o lo mau mai sone sa o loto o le Pasifika a o le mau e le export mo tatou ele ngatele na mo mal export le temine na mai a fulu ia to fa le isa to average container ala sanga le la matan fatu la ngai mai lo ma fi le lo ia ma matalo na ma process nei a process lola ia le la lo for lima sela I le afeta ngata fainga luenga le ama wat ma le tina ena na le e focus ia le mtanga luenga I le temine nei ia ma to fa marsier tu langa lava fa pino tato pole fa la latea pole lata mai le alo ma pole mau ia fa solo pel tato fa le ngalimu fa le nga faisua adi ao sea funga io mena leta pena mo terminate tu langa lava ia o le vai ngol tu langa lau tele mo le tina ina fa to ang penga fe o le na ma watu lau whionga Minisita I tau o manga o le fono. Ia le tālo sanga le whaipule o vai singano mua. Le whionga ia le niwawa le Minisita lango o ngā luenga Tele le atunu. E whapea ina ia toe whausia whaalele ia le wafu I asau ma whaia ina se whale ia. E peina o naua lafa au fala atu le talo sanga
ane fai pule. Ana se fina ngalo la ofionga. E ono fai se fale ai le atunu e tusai o lo fa moe i se mea o le atunu. O le tūlanga na le wha solo tā penanga ai le ia watua le pepa mo ka peneta mo wha mauni eina. Man tua fo e tawana yeli yo e ngalo i al ka peneta. Ina ua mai a tā penanga mai io. O fea le me pito i siri na le lei whatuwai, o fea whai ai, o lalo na tau, wha mata e ngā whatauri maina le au whai whatoanga, sau e lau mai e me mo le wap. E ave, o tūlanga umana o le whatata no. Hai te le lava no mo asa, te le tele. Tangal tasi le tato wawa tele, ma le tato wafu tele. Tuana wau commercial wolf. Mai ono tūlanga lo na ava le sa poloka i fo. Ia o isa tau laiva ai aso o pokalake. Temi sa la wela o papa ma be papo. Ai o le tau sanga lava o leva foi na tau sanga foi ni se foi pule momoa. Ona ole ati na ina. O sa vai lava. O asau sa pe sa tu fa fenga imsa de longa. Alo o faia ia su enga ma wi dinga terminate. O fei u iai fautuanga ale au marine specialist. Malato e fa pitol fa wino wa. O men na fa. Malo. O le leo le tu fesidi solo I nei ia I ma ua ma na songa ia tuila epa. E wha mole ape a mai ni vi il tato container fo I lea o to e tolo atu tua. Ia. Le fesidi la. E pina ma ua e seisi vai teimi. E iei se ali I mai Europa. Na malanga atu le tato atunu. La tu faila na company siamu I meo vi. O tu maua le vaenga manangang whaarwalo na Auaunaga. Ia, o lo iai pēle tūlanga le nā le tāpenanga o le tātou container. O lo o turi a pū le whatuina lo I o le tātou export authority. O le tātou export authority. E tūla I le tātou malo e whianga I tonua ma le federal la ina. Ia. O ina e matala I le tūlanga whaavao malo le tātou regulations. Umalava I le tūlanga le wafa whenga I o le agriculture sector le malo tele le federal government. Ia mtātou nek. O le la tapena. Manuia. Le lei lava le tātou tapena le tūlanga lo ia matala me uma me la aua I atu. Ia e la mpaina whaasoro wa pena. Ai oe. Te tonu maua. O le a lava le taimi o la matala ai ia o mea umana I le tātou wesi. O le tātou ano mo vaisalo. Tūlanga po le tau te sau noa I vi ma mea umana ia o le ua matana whaasolo mo New Zealand. E o lava le tātou wia le pone, o le tātou po malo, paru malau. Wa uma tātou wia na masani ia. O te lo le whaasolo atu umalava tūlanga na le tāpenanga le ufai. Le lei whaafitai. Ia ona manatu ua vai fo ila ua fionga I tusai o ngā luenga whitama se singa sa whenga I le nei aso. Ia le no mauina fo I utaimi. Ia iai fo le whaetetenga I taimi fo I whaatapula aino porkalame ia I lunga o le penga te whailangi. Ina ne I alu mo tu whaafose I le tātou wheloa inga mo le maftanga. Ia ona e pea mai lea ua tu whaapo e vanga whaatama ia le tātou wheloa inga. O le nganga whaaloalo la auli. Ia amatu ia le ni lao. Te tala mai ale taui te umau I lau to wha I se to wha I lau fionga. Ia moni si vaenga. Ele ia le malosi o tuila epa ma sui foina. Ia ona tātou tau mawa eile. Malangang whaaloa. Ia whaftai tele mo le tātou polkalame nei aso. Whaftai atu I lua fionga foi le wala au mai o mo le tātou wawanoa. Io le ngang whaftai lava o no lo tau tāpo inga. Mai se foi le tāpo I mau mai o whengai le tātou whenga malo. Ia ma le tau a veina o tiute ma Faiva. E tau awa meile a matanga o nei tau sanga. Ia e mo le atu whaftai tele si o tātou atunu o lo lalampapa au I nā fui tafor ke lope. Amerika atoa lo whengai fo I Faiva alo firima. E mai se lo tau o lo fatulai. O lo o mai e pēr le ano noi o le tamau a inga o lo whaasafua I o tātou nuu mafioanga. E whaftai e tuel te talo, whaftai fo tapo I mai o lo se e le anga tonu mea uma. Tala fia ia ua uma tuel tātou COVID. Ma solo muri COVID. Mai tosu tasi tu e to fitu le toi. Ia o le mesiri le na.
e au mā tātou mau nisi me se tele ai mai mau le ola ai pe tulanga siri le nana matango fia temi de o solonga manuia me o mal fama ia ai mori atu fa tele se foina se tem foi tātou felo yo le foi foto a tala le sa inei foto a o tamai ti le aonga e le to suia tātou temi o le au tātou temi fatasi tātou usu fatasi wa to fetanisi foi a lisi lato temi masani ia to koko e mo lato temi masani ia o le to e mawal mina le o koko e le mo foto a tale ia ia te fa ai mo le atu fa tele o le to back to normal o le mea ai fa te ia sa se due Faiva lo fidima foi martão foi martato por calam ai lava mai no sa tato container na sala le to mau ia na fa tu langa tu lo le matato so tai mo tai uma male tu langa ya wina tuai ai mo dia tu mo nga lofa le tapo inga se tato tu po fe lava mo meta fa tante nonga ya po pele tu e pui le ola mal malo si tato tu fe lo ia pe ya ma ni lang ya wa le po ia le fe nga lo na tofi le tua ma si fo no ai sa mo no tu langa fa lupe ai nga polo mangafa mai masan ya mawala o fatu ai nga tausi se foina ma tu lepa e wasa nga yai mal tau tu ino tato le tio fa sala ma to wala lo fatele atu ya mai manuia langa ma to le la sapat tao ia mo ya luo i veka style pa fa pe mawala lu malos alo fatu manuia le weekend ma lo fa ftai tano fa lele foi lo fionga Minisita ia wa se lingolingo la foi lo fonga fa fonga anga le tatu tunu wa le uma foi le fa fonga tu le tunu ia i le fa lele nga fulu le tofai lo fionga ia tenane foi os fa fonga tu le epa ma sama tu fa longo mo le toile nga fa ftai ia ele fa a velope fa mata fa lo se tala so foina il tatu pa le fenga ia ile ne ia so mal tatu maftanga o le nga via ile tua ia ona o le soifua manuia le ua mawaile ni lao le ni fa le wale si mamau tatu mafutai vi ia le tua ia lo nanga le lei pe a fa fongaina sa mata talo ia le lingi fa wane na fa manuianga fa sanga fa tamau ainga ina i pe le tofai lo fionga e tenane foi o le sa folau o le tatu whainga maloi le fionga le tamaitai palimia ia maua tau o fionga ia li ma tamaitai Minisita e tenane wha Minisita lango wha manuia tele le tua ia i o tau Faiva a watu pēr le tō wha mamau ma le tō wha manino ia tu sai o le tatu o tunu ma le toi wha fo inga o le file mu ma le tō malia o le tatu o tunu e pēun sa waile a matanga o le wae fa matafi le tatou maftanga le nei aso pepe ia lo matou au ave le tua lo soifua ia tenane foi o le pai o le tatou ainga na ia awa le asa pati ataiao te pena o to finngalo wale fola mo se ai awa le vai aso fo mo fe au o loma maluma na iai mo fo le soifua tu le pa ma so wala tatou toi feilo ai pelu manai ma te alo lo fatele atu ia e fa soifua ia mai manuia le nei aso soifua lava soifua mai manuia soifuina ala sunga tu lepa lo fatu lo fat soifua ia lo fita fa fonga Samoa o le feilo inga le na mo le fonga Minisita o fatu anga mfainga Faiva fionga le Laaulialemalietoa e pe ona utou fa fonga mai ai ia to tasi asi fa linga le manu to enai minute e lua o le tatou maftanga o le ua overnight titi ma le fai tu la tatou taimi ia o lo longo pui ali pe lo to pa ia mo lo to mamalu tu sai o lo soifua maloloina ia o le taimi ale nei wa tauna sila ne ale tangata i lona soifua o le vai o le asea o lo fatawina ia e ui aina taunta a o le maua mautu ale awata mamai ma e lango i mea moni o le mea taunta ma le anangata ma le whae te tangata o mea silia o na maua ai le mea moni ma le lenga a wā o tātou manaonga. Vai o le asia, ia, e toi whaafua loa tili e le soifua. Ia, awhia maua pēr la le asia. Ia, whaafsota iane le numelo le telefoni 5 o no lua.
tolu fitu o ono lua. Toi whaafonga mai o le telefoni e whaafsota iai mō sau Asia, ia a walo soifua maloloina, 5 tolu fitu o ono lua. Tātou pese lea, whai mai, whai atu sa mātala tau mai, a wale nei pō mo le tātou mawhtanga. Simari whawha. Dole General, so gas ngā le mai. Ia gas ari kuafo, kia le mea. Nue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Nue melo lima, melo lima, melo lima. Nue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Nue melo lima, melo lima, melo lima. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka to se le fai meika. I want feel like the lue mai se ole ngai kenye. Se mamile ai. Te onga e ke fai le. Awa ese ngama a oila ukanga. Ole siva papa. Siva po imale maka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka to se le fai meika. Ale ukua yei maa. Sole ua oma kele oloka. Ba aile o kingau. Ai a kiri ai o e fa pau pau. Se Faiva ale nei mai foi. O au nei o kele koe foi. A o mami foi lea kua siva. Anga ko o kele koe ika. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka ko se le fai meika. La mami siva mai. Uanga o oe la upele. Se kilo mai. Uanga o oe o la upe. La rosa. La rosa rosa. Sala le manoni. Una o oe o te te wina. Da da da. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka to se le fai meika. Eka na siva vava. No tolo ia tau tuna. Tau siva fofua. Olo o usiva tu foi o tua. Awala vanei e vave vave. Fatani mali tata vale. Ole ole olo fai le koloka. O manero ko e fialu le panola. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka ko se le fai meika. O le ua tūlai mai le taimi le wati le ni taimi ua to sun ma le malu minute o na tāleo le tūlai iwa. Ia, ai iai le manatu sa moa o le apoa i le tātou po, seu whanua le mātou sa. E le titile nganga whaftai lu tō lango langoina fo i o le ni au unanga le seu whanga le tai fau i le aso ma le aso ma le aso. E iai fo i ma le nei aso. Mone toi le nganga whaftai. Ia, ai le tu uolen fo whasalaunga. Ia, matu fo i se wha maulolonga lau tō auna. Pe a whai o le asa u tō whaafonga anga le tau. I se a leu po se pati usala. Ia ua le tau tamali i ai tu sai o le tātou parewhenga iai le nei pō malau tō pa ia Samoa. O na whaaololo ma awai lea o le se tala lau tō au auna. Ia alofangia ma lafo inu le aina so fa le tonu. Ia o
vai ngā o le tangata vai manua ai ia le tautua le siufonga o le tai fou lo fangia ia mangalo se leo wa a lo tu ona ia I lo tu fita fa fonga Samoa le nipo Samoa o lo fa fonga mai o Australia o New Zealand ia alo fangia le tua lo tu soifua e momoli wa le asa pa ia I le aso atai ao o lo tu fa tali uma iai ta pena o tu finangalo ina ia pa u a vema ele pa u ia le fatu o le aluluina e ana au ona tofi le aso atai au ia ma ia tuputa o la wa fo longa le vai aso fo mo le lumanai fai unga foi o le ni vai aso le ni tunu ma uso mato malosi ia e au ona I pea a wa o Samoa I so se vai o le lalulangi o lo o masani o no to mafuta mai ai ia o le ni po ia o lo to o na masani le ne so foi na I te nane foi il fatono lo tai de sort sunga na wa ia tu le epa mate fato fa soifu at Samoa soifu Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust is Samoa, e pele oe isi o ufatu. Olea e se mea e ao na fai e tau tuai mo oe. O sa sae masisifo e tasi o le vinga lea I le lagi ai ngā manu taitasi tu mai lo ao ta pepe se fatasi.
immortality. We are Samoa, and God